Үрүҥ күнтэн сиэтиилээх, айыылартан алгыстаах, иэйэхситтэн арчылаах, түөрт өттүттэн харысхаллаах үүммүт саҥа күнү биһигини кытта көрсүҥ, күндү биһиги көмүс көрөөччүлэрбит. Үтүө сырда болохтун күндү сайаҕас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Үүммүт күн үтүөнэр үксэттин, кэлбит күн кэрэни кэпсээтин, саҥа күҥҥүт сырдыгынан, сылааһынан эрэ сыдьаайдын. Бүгүн муус устар ый 5 күнэ нэдиэлэ күнэ вторник. Студияҕа үлэлии турабыт ыытааччылар Дая Барашкова, Дьулус Иванов баһа сырда үлэҕэ, үөрэххэ, бу дьиэ ис-тас үлэтигэр, хаһаайыстыба үлэтигэр тахсыахха тининэ баһа сырда үүттээх чэйгитин куттан, ыраас кылыгыр уугутун иһэ-иһэ, толоростаах сандалгытыр олорон эрэҥҥит биһигини көрүн, саҥа күн биэрнигитары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн туох барта табыллар күнэ, үөрэ көтө биһиги уһуктуохтаахпыт үтүө тылынан чугас дьоммутун эҕэрдэлээн, саҥа күнү уруйдуой халлыы тэҥҥэ бары биир тэтимҥэ көрсүөххэйиҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн аан дойдуга миин күнэ бэлиэтэнэр, онон бүгүн эһиги күнүскү аһылыккытыгар биитэр киэһэҥҥи аһылыккытыгар миин буһастан иһиэххитин сөп, уонна биллэн турар дьиэ кэргэҥҥитигэр бу үрдээ үчүйдүк буспут да буспут миинэ барбыт да барбыт миини эһиги иһиҥ, уонна доруобуйаҕа туһалаах буллаады. Биллэн турар миин киһи куртаҕа олус сөбүлүүр, холобур наһаа ыарахан били сухой хочохой ас буолуктааҕар миин испит бытан ордук дии. Даайа миини төһө сөбүлүгүнүй? Оннук сөбүлүүбүн. Атын саҥа үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт турга хайдаҕын салҕыы истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15 градус тымныы, күнүһүн 10 градус, илин эҥэр сүрбэ, күнүһүн 10, соҕуруулуу арҕаа улуустарга 6 чааска 17 градус тымныы, күнүһүн 8, Бүлүү бөлөх улуустарга 15, күнүһүн 9 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 18, күнүһүн 12, арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 10, Халаман дигир улуустарга сүрбэ 8, күнүһүн сүрбэ 2 градус тымныы. Дьааҥыга 30-19, хотугулуу арҕаа улуустарга хассардала чааска хүрбэ хэттэ, күнүһүн сүрбэ градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы, салгын баттааһына хэттэ 105 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 1-3 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Бүгүн дорообоҕо дорхоннох буолуун эҕэрдэҕэ тайаҕас буолуохтун биһиги аҕас эпиэргэ үлэлиибит аҕыс 94 209 сүүрбэ Хирбэки 6-12 ото буоларын докутун уларыйбат, онон бэйэҕэ сонуннаргытын биһигиннин үллэстэ олорун. Онтон салҕыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара бу күҥҥэ тугу кэпсииллэрин болҕойоҕуҥ. Үтүө астырданан сонуну көрөҕүт. Дойду президентин көҕүлээһинин олоххо киллэрэргэ чуолаан оскуолаларга хапытаалынай өрөмүөнү хаачыстыбалаахтык ытарбыт ирдэнэр диэн Айсен Николаев сорудахтаата. Бу уопсай үөрэхтээһин тэрилтэлэрин материальнай-техническэй инфраструктураларын бөҕөргөтөргө уонна саҥардарга суолталаах бырайыак. Онон хаачыстыбалаахтык уонна көдьүүстээхтик үлэлиэхтээхпит диэн Ил Дархан эттэ. Республикаҕа ити сорукка быйыл уонна эһиил 2 миллиард 800 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырыллыбыт. Онон 5 уопсай үөрэхтээһин оскуолатыгар хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыаҕа. Туох үлэ барбытын, тутуу материалын ылыыга бэдэрээччиттэр үлэлэрин, оскуолаҕа туох атыылаһыллыбытын барытын күн ахсын хонтуруоллуохтара. Онон аан правительство иһинэн ыстаап олохтонуо. Муус устар маҥнайгы күнүгэр судаарыстыбаннай өҥө порталыгар техническэй кэһиллии тахсан, булчуттартан сайаапканы хомуйуу болдьоҕо халбарыйан бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Үүммүт ый маҥнайгы күнүгэр үгүс төрөппүт оҕотун маҥнайгы кылааска суруттараары порталга киирбитин түмүгэр маннык техническэй кэһиллии таҕыста диэн туһааннаах специалистэр бэлиэтииллэр. Санатар буоллахха, туйахтаах кылга эһэҕэ бул көҥүлүгэр сайаапканы муус устар 4 күнүттэн саҕалаан бэс ыйын 30 күнүгэр диэри хомуйуохтара. Ол ити техническэй ник туох вопрос үөскээн биһиги ити заявканы хомуйаһымытын муус устар төрдүс күнүттэн бүгүҥҥэттэн хомуйабыт 12 частан. Онон туох да ыксала суох дьон заявканы биэрэр үс ыйы быһа биһи бэс ыйын отутугар диэри хомуйабыт. Оны ну хомуян баран от ыйын от ыйыгар биһиги бу бултуурбут хааччаҕа бигэргитиллибитин кэнниттэн иккис күнүгэр генератор случайных чисел через жеребьевканы оҥоробут. Олох интернетте хоох госуслуга кыайан киирбэт дьоҥҥо биһиги кинилэр заявкаларын эмиэ ылабыт. Кинилэр заявкаларын кумааҕынан аҕалан биһиги инспекцияларбытыгар, комитеттарбытыгар аҕалан биэриэхтэрин сөп. Намнар 100 ытык сиргэ сүгүрүйэллэр. Маннык тэрээһин дойдуга Россия норуоттарын культуратын нэһилиэстибэтин итиэннэ Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылларыгар олоҕуран ыытыллыаҕа. Нам дьоно-сэргэтэ төгүрүк сыл устата 100 ытык сиргэ сылдьыахтара, болҕомтолорун туһаайыахтара. Сүгүрүйүү сиэрин-туомун тутуһан, саламаны ыйаан, алаадьынан күндүлээн, ону тэҥэ ытык сир аттын ыраастыахтара, хомуйуохтара, сөргүтүөхтэрэ. Бырайыак ааптардара Прокопий Ядрихинскай аатынан Олоҥхо дьиэтин үлэһиттэрэ саҕалааһын быһыытынан Комсомол болуоссатыгар сэбиэт былааһын көмүскээбиттэргэ анаан сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, таарыйа хаарын ыраастаан, хомуйан субуотунньуктаатылар. Бастакы барайыгы арыйыы Максим Кирович Аммосов дойдутугар Хатырыктан саҕаламмыта, кини болуоссатыгар сүгүрүйүүттэн. Ону тэҥэ өссө 11 сүгүрүйүү буолла. Бу Наммыт сиригэр-уотугар баар нэһилиэктэргэ, ону тэҥэ оттон салгыы республиканнан бу проекпыт тэнийэн, сайдан иһиэхтээх, ону өссө да былааннар бааллар. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Биэдэлээх Иван Яковлевка махтанабыт. Бу курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын күн устата көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит хайыы үйэ бэйэлэрин илдьиттэрин биһиги WhatsApp-пыт нөҥүө суруйаллар, ону ааҕан тиэрдэрбин көҥүллээн, күндү ийэлэрин, эдьиийдэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин олохтооҕун, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнин Павлова Анна Васильевнаны бүгүҥҥү бүлүйдээх күҥүнэн 75 сааскынан ис сүрэхтэриттэн эйигин истиҥник иэйэн-куойан туран эҕэрдэлииллэр. Күүскэ-күүскэ ыһыллыыллар уонна туох баар бары кэрэни эйиэхэ баҕараллар чугас дьонун, аймахтарыҥ, оҕолоруҥ. Ону тэҥэ күндү бииргэ төрөөбүт бырааппын Сашаны, кыра племянницам оҕотун Иряшканы сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Төрөөбүт күннэринэн диэн ыыппыттар, баҕарабын бары үчүгэйи Покровскайтан эдьиийгит диэн ыыталлар. Ити курдук илдьитэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп, онтон салгыы бу үүммүт күҥҥэ эти-хааны бары тэҥҥэ уһугуннарабыт, биһигини кытта тэҥҥэ хамсанын күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан организмытын эмиэ уһугуннарыахха. Бастакы эрчиллиибитин биһиги илиибититтэн хаалыахпыт. Бастатан туран, бэйэҕитин билиниэхтээххит, ыалдьар игин буоллаххытына күүскэ хамсаныман, бастаан хаама бастаан эрчиллии оҥорор буоллаххытына эмиэ ыксаабакка аргыый наллаан оҥорун. Уонна хаамай бэйэҕит тыыҥҥытын тыыҥҥытын хаайыы оһохтааххыт. Холобура, тыыҥҥыт хайаллар буоллаҕына, ол аата бытааннык оҥоруохтааххыт. Саҕалаатыбыт. Бастатан туран илиибитин хамсатыахпыт. Ыарырҕатар буоллаххытына, ол ороҥҥут оҥороҕут, ороҥҥут тутутан атаххытын түһэрдигит даҕаны илиибитин хамсатабыт. Биэстэ. Биир, икки, үс, төрт, бес. Билигин маныаха дылы хамсатыахтааххыт быччыммытын. Истики, тастики. Аны тоҥолоххутугар диэри. Биир, икки, үс, төрт, бес. Биир, икки, үс, төрт, бес. Аны хонноххутугар дылы. Биир, икки, үс, төрт, биэс тута түһэбит. Уонна таспытыгар. Биир, икки, үс, төрт, биэс тута түһэбит. Манна иҥиирдэр тардысталларын, быччыҥмыт тардыстарын кэтээн көрөбүт. Тоҕо инник оҥоробут диye, тоҕо дьитэргэ киһи кэннитинэн уонна итинэн быччыҥнаах, ол быччыҥнар бары тэҥҥэ үлэлээтэхтэринэ биһи доруобай буолабыт. Өскөтүн маннык чэпчэки дии санаатаххытына, бу бу же эрчиллиибитин туран эрэ оҥоробут. Музыка холбуоххут иһин. Биир, икки, үс, төрт, бес, биир, икки, үс, төрт, бес, иккис эрчиллиибит, илиибитин түөспүтүгэр аҕалабыт уонна билиги били урукку былыргы һэвэскэй эрчиллиигэ майгынныыр дии. Уратыта диэн тоҥолохпутун үөһээ тутабыт. Ол тоҥолохпутун кытта ханныбыт үөһээ тахха хатыаҕа, ону биһиги аллараа түһэрэ-түһэрэ тоҥолохпутун бэйэ-бэйэтиттэн араарабыт. Эмиэ ыарырҕатар буоллаххытына Олорон эрэ оҥороҕут. Тоҥолохпутун таһаардыбыт, ханныбыт тахсан бассан турар, ону биһиги өсөһө-өсөһө түһэрэбит уонна тоҥолохпутун бэйэ-бэйэтиттэн икки аҥыы тардабыт. Манан эрчиллиибит бүгүҥҥүнэн бүттэ. Хассын көрсүөххэ диэри хассын салҕыахпыт. Анастасия баһасадаһыха анаан көтөрбүт туһалаах хамнаныыларын тэҥҥэ оҥорсубукку буолуо диэн эрэнэбит. Асын эмиэ салгыахпыт инти курдук күн ахсын эһиэхэ буор босхо тренердэр хайдах эти-хааны сөпкө уһугуннарары этэллэр. Билигин салгыы сулустар тугу сүбэлииллэри ону салгыы эһиэхэ тиэрдэбит, көрдөрөбүт. Хой, бүгүҥҥү саҕалааһыныҥ сатаныаҕа, чугас дьоҥҥор истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр, киэһээни саҥаны билиигэ, үөрэххэ анаа. Оҕус, мунньуллубут үлэҕин бүгүн барытын ситэр, кумааҕы үлэтигэр табыгастаах күн, дьыалабыай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри күн иккис аҥарыгар былааннаа. Игирэлэр, бэйэҥ ис санааҕар билиигэр эрэн, атын дьону истимэ, билбэт дьоҥҥун кытта алтыспатыҥ ордук. Киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атааран дьоҥҥун үөрт. Араак, күн маҥнайгы аҥарыгар бииргэ үлэлиэххин баҕарар киһигин кытта алтыс, сүбэлэс, бүгүн хамнаскын үрдэтэр кыахтааххын. Хахай, бүгүн былааннаабытыҥ барыта халтай барыан сөп, онтон санааҕын түһэримэ. Үчүгэй санааннан салайтарарыҥ хайҕаллаах. Кыыс, саҥа билиигэ табыгастаах күн. Бүгүҥҥү күн эйигин элбэххэ үөрэтиэҕэ, барытыттан билиини-көрүүнү ыла сатаа. Ыйааһын. Күн маҥнайгы аҥарыгар билэр да, билбэт да дьоҥҥун кытта алтыһар уустук буолуоҕа, тылгын, өскүн туттуна сырыт. Эбиэт кэннэ дьыалаҥ тупсуоҕа, эрдэ кыаллыбатах боппуруоскун быһаарыаххын сөп. Скорпион. Бириэмэҕин халтай ыыппатаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн түргэн туттууну-хаптыыны ирдиир, суһал быһаарыныы ылар түгэн баар буолуон сөп. Охчут, тулуурдаах буол. Бүгүҥҥү күн олус бытааннык ааһыаҕа. Күн иккис аҥарыгар үп-харчы өттүгэр быһаарыныы ылар табыгастаах буолуоҕа. Чубуку. Дьон өйүн-санаатын таайар уустуга суох буолуоҕа. Дьиэтээҕи боппуруостаргын быһаараргар эмиэ судургу кэм. Күрүлгэн, болҕомтолоох буол. Уустук түгэннэр баар буолуохтара. Эрэнэр киһигиттэн сүбэ-ама ыларыҥ ордук. Бүгүн улахан суолталаах быһаарыныы ылыныма. Балыктар, саҥаны толкуйдуургар сөптөөх күн. Эрдэ сатаспатах дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа. Соустар сүбэлэрэ бүгүн күннээҕи бүгүҥҥү күҥҥүтүн былаанныыргытыгар көмөлөөх буолун диэн атын эрэнэ саныыбыт. Оннук онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp-ка ыыппыт илдьитэргитин биһиги биллэн турар биир бастакынан эһиэхэ ааҕыахпыт. Ону олох кэтэһин кылгас тохтобул ол кэтэ көрсүөхпүт. Үтүө сарынан күнү көрөөччүлэрбит биһиги эһигини кытта бу хаҥа күнү көрсөрбүтүн олус диэн үөрэбит уонна дьоллонобут. Онто салхы яханан тэттик сонуннары билиһинэрэбит. Эбээн Бытантай улууһугар эдэр ыаллары дьиэннэн хааччыйыы программа нөҥүө 9 эдэр ыалга дьиэ тылаһалларыгар эбэтэр тутталларыгар, олорор условияларын тупсаралларыгар сертификаттары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Онтон 2022 сылга бюджет саппаас чааһыттан дойду бырабыыталыстыбата IT салаа сайдыытыгар сүрбаҥар миллиард солкуобай тыырда. Дьаһалта председателэ Михаил Мишустин илии баттаата. Көрүллүбүт үп сорох чааһа цифровой технологияларга үлэлиир хампаанньалар кирэдьииттэрин ыстаапкатын бырыһыанын субсидиялыырга ананар. Бу үс бырыһыантан элбиэ суохтаах. Оччоҕуна цифровой трансформацияҕа кырата 75 бырайыак олоххо киириитигэр чэпчэтиинэн туһаныахтаахтар. Маны сэргэ граннар муҥутуур кээмэйдэр улаатыахтаах, бу сыалга 14 миллиард солкуобай көрүллэр. Өссө биир хайыска компания сотрудниктарыгар чэпчэтиилээх ипотека буолар. Кинилэр 2022 сылларга ылбыт кирэдьииттэрин бырыһыанын ыстаапкатын 5 бырыһыаҥҥа диэри кыччатыаҕа. Бу сыалга 1,5 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ, онтон 10 тыһыынча киһи дьиэтин боппуруоһун тупсарыыга туһаныллар. Тэттик сонуннарбыт ити курдуктар. Онтон биһиги бир каналбытыгар эһиги НВК кубогын олус диэн кэтээн көрөр буолуохтаахыт, онно биллэн турар биһиги эмиэ ону эһиэхэ тиэрдэбит. Бу мас тардыһыыга уонна таабырыҥҥа бастааннар Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүүн нэһилиэгэ мастаах инники күөҥҥэ таҕыста. Атыттар араа-бараа иһэллэр, онтон мастаахтар уон таабырыны бартын таайан көрөөччүлэри сөхтөрдүлэр, күүстээхтик бэлэмнэнэн кэлбиттэрин көрдөрдүлэр. Онтон муус устар ахсыс күнүгэр үс чаастан эһиги финалы көрөргүтүн умнумаҥ, онтон күн ахсын үлэ күнүгэр киэһэ 9 чаастан быһа эфирга Саха национальнай көрдөрөр компания Кубога. Анта биһи берипин салхыбыт Сыппараҕа холбонуу биир тэҥ буолуохтаах диэн федеральнай бырайыагынан Саха сиригэр сүүстэн биэс сүүскэ диэри дьонноох сэргэлээх нэһилиэккэ интернеккэ холбуур сыал-сорук турар. Онтон бу кэмҥэ Алдан өрүс төрдүгэр олорор Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин дьоно оптоволокно ситимин туруорсаллар. Бу биир тутаах кыһалҕаны быһаартара охсоору субуотунньуктаан сибээс утаҕа ааһар суолун оҥороллор. Салгыы кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Иирэ талаҕы, оту-маһы төрдүттэн эрбэтэн учуутал эр дьон күргүөмнээх үлэҕэ сылдьаллар. Кинилэр халыҥ сиһи кэтит гына солоон оптоволокно ситимэ ааһар суолун сомоҕо күүһүнэн тэлэллэр. Бу билигин тоноҕос диэн дьэбит Бээрийэттэн 18 километр биһи билигин Бээрийэ диэки баран иһэбит. Ол өттө уже ыраастанан хорох өттүгэр тыкара туохтар бааллар. Оны эмиэ кэнники ыраастыахтаахтар. Билигин түүлээхтэн буллаҕына биэһэн километр кэлиибит буолла. Бу иннибитинэ администрациялар, ЖКХ-лар элбэх тэрилтэ кэлэн манна эмиэ субботниктаабыттара. Амааҕын садараппыт. Онно хатара беттиэхпит. Онтон эриэккалы ол онохол тиэхпит тиийбикки. Түүлээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сибээһи тупсарыахха диэн эппиттэрэ быданнаата. Бөһүөлэккэ билигин Билайн сотовай оператор өҥөтүн туһаналлар. Интернет баарынан баар эрээри, онно холбонорго күн-дьыл баранар, бытаана бэрдиттэн ньиэрбэ тирии бүтэр. Били судаарыстыбаннай өҥө порталыгар санамматтар даҕаны, оттон оскуолаҕа тастан үөрэх Zoom былаһааккаҕа такайыы ыра санаа курдук. СМХ-дан задание ыытабыт. Задание эрэ. Маны конспектяры бу вопрос кэппиэттээрин диэн. Онно маннык контактный үөрэх диэн суох. Оннук ыйдаан олорбу холор. Бу онно наһаа элбэҕи сүтэрэр. Барыта онлайн элбэх пай конкурстар, күрэхтэр, научнай конференциялар, олимпиадалар буолаллар. Хорохторун түмүгэр элбэх пай оҕолор онно өссө атын оскуолаларга, холобура мелодия оскуолалар центральный вузтарга зачисление тиийэ буолар олимпиадалар буолаллар этэ. Ол онно буолла бу биһи кылайбыт бөһүлөгүн оҕолоро дьоллоохтор, онтон эти училы лишены этой возможности. Эти хуох биһиэхэ. Дьэ ол иһин түүлээх дьоно бэйэ күүһүнэн түһүнэн кэбиспиттэр. Оптоволокно ситимин тардыы дьиҥэр ханнык да тосхолго киирбэтэх. Ол да буоллар кыһалҕа таах салгыҥҥа ыйаммат ини диэн эрэнэллэр. Ааһа түһэн муус устар ыйга улаханын үмүрүтэр баҕалаахтар. Улуус соглашение түһэрсэр Ростелекому кытта. Те бастакы былырыыҥҥы вариант тэһэп. Быйыл эмиэ оннук буолар була. Уонна үс сыл иһигэр холобура төлөһөбүт диэн болар була ди. Бу уопсай сумма аҥарын диэн курдук болар була ди. Ол оннук үлэ барыахтаах. Биһи өссө уопсай стоимостан бу опора хачытын, опора бэлэмнээһинин хачытын, ити просека солооһунун дигинен көҕөрөттөрө хатыр булахпыт. Бэйэ күүһүн мунньан олохтоохтор 700 остуолба маһын кэрдэн бэлэмнээбиттэр. Дьону 5 километр усталаах солооһуҥҥа 70 миэтэрэ арыттаан туруоруохтаахтар. Салгыы ситим тардыллан хас биир ыалга түргэн интернет холбонноҕуна Алдан өрүс үрдүгэр олорор бөһүөлэккэ дьэ үөрүү буолуо этэ. Екатерина Моссова, Владимир Копырин, Уус Алдан, Дьокуускай. Үмүк күнү үөрэ сүөҕүн, саҥа күнү уруйдуоҕуҥ, айхаллыаҕыҥ. Онтон салгыы бу биһиэхэҕэ биһи көрөөччүлэрбиттэн Дьокуускай куорат олохтоохторуттан бу сааскы сарсыарда эйиэхэ тугу санатарый диэҥҥэ ыйытык бэлэмнээтибит. Сааскы сарсыарда эйиэхэ тугу санатарый? Биллэн турартан эйиэхэ тугу санатарый даа? Миэхэ улаҕана мин дэриэбинэ улааттаҕым дии. Ол иһин ити сарсыарда түннүкпэр уп-улахан муус чопчулара көстөн турар буолааччылар. Муус чопчулары наар маннык туура оонньуур этим оҕо сылдьан. Онно ону туту сүүрээччибит. Игинчэ ону бу кырыыһаттан муус чопчу көстөрө миэхэ бу хадыра наһаа сааһы биэрэр. Онтон Билигин хомойуох иһин куоракка оннук көстүү олох аҕыйах. Дии. Чахчы даҕаны бу биһиги былаана бу кыһыҥҥы өттүгэр үксүн хассардатын хараҥа түргэнник ото бile күммүт кылгаан биэрэр быллааҕы биллэн турар ол иһин була хараҥа эм буолан хаас хадыр барыта тэҥҥэ эрдэ хырдыыр хойут хараҥара ол иһин хадыр киһи сүргэтэ көтөҕөллөр биллэн турар сибиһи салгын упсэн саас кэлиитэ тотуох барыта тыллар ол кэрэни түүнү эрэ түстүүр биһиги көрөөччүлэрбит куорат олохтоохторо туох диэн хоруйдууллар аны алгыа эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Хааска сылда отон сылаас күнү саас кэлбитэ үөрүү сырдык кыһын бүтэн эрэрэ. Ысқы жоллоох киһи диэн хаас кэлбитинэн на самом-то деле нет. Туох тохто диэн апын просто эмиэ бадараан буолар что ли барыта диэн Онно улахан тохто үчүгэй бай хатахаллаан ылыйда. Баккыс тохпута туру. Айылҕа уһуктуута, саас кэлбитэ, чалбах таххыбыта, күн сырдаабыта, күн уһаабыта, ол адьахада киһиэхэ биллэр, онно киһи уһуктан турарыгар уже ыарахана суох, чэпчэкитик уһуктан турар. Күнү кытта. Оны тамак. О, күлэ үөрэ оонньуу Кылаас кэлбитинэн онно курдук туох барыта уһуктар тыллар. Оннук күдүдүк аны. Бэйэм дэриэбинэ улааппытым ол иһин оннук. Оҕо дьон ол күн уһаата да оонньуу да хаан. Киһи хорукка дылы ол курдук. Чахтар ылылар. Ол иһин сөбүлүүбүн аай. Үчүгэй туох ощущение Тымныы күннэр ааспыттарыгар, сылаас күннэригэр кэлбиттэрэ. Үөрүү-көтүү, кыһыабайдык таҥнан баран уулуссаҕа тахсан, чэпчэкитик кыһыҥҥы таҥаспытын устабыт. Аха, уонна чэһин саҥа ону-маны сайыҥҥыга былаан былаан өйгөр киирэр. Сибэккилэринэн дьарыктанабыт. Аха, ону ити рассадаларбын көрөбүн, түннүккэ күҥҥэ үөрбүттэрин үөрэбин, ол курдук. Ити курдук ис дойдугут күнүн күөх халлааҥҥыт элгэтэн саас бүгүн кэлбитин билэргитигэр баҕарабыт. Онтон эһиги ыыппыт истиҥ эҕэрдэҕитин ааҕан иһитинэриэхпин баҕарабын. Күндү балтыбытын Сунтаартан төрүттээх Кэбээйи сэлиэнньэтин олохтооҕун Кобякова Зоя Николаевнаны бүгүн үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Чугас дьонуҥ, оҕолорун тапталларыгар сууланан чөл туруктаах, дьоллоох олохтон диэн алхыыбыт. Дьокуускайтан, Покровскайтан эдьиийдэрэ Людмила Светлана. Бу истиҥ ардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Оннук, онтон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сандал сааһы көрсө ыраах ытар нэһилиэктэргэ айаҥҥа турунар. Бу ырыыга буллаҕына биһиги ВКонтакте бөлөхпүтүгэр куоластааһын саҕаланар, муус устар онус күнүгэр диэри ыытыллар. Ханнык нэһилиэккэ тиийэрбитин күндү көрөөччүбүтэн быһаараҕын, ол курдук айаны талыы куоластааһыныгар киирдилэр ханнык нэһилиэктэр эбиттэрий? Сулҕаччы Амма улууһа, Уус Таатта Таатта улууһа, Хайахсыт Чурапчы улууһа, Тиэлиги Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Өспөх Уус Алдан улууһа. Күнү көрөөччүбүт хайдах куоластыыбыт диирэ буоллаххына бу нэһилиэктэргэ биһиги айаннаан тиийиэхпит, биһиги биэрдэлээхтэрбит бу нэһилиэнньэ олоҕун сэргэтин уопсайынан сырдатыахтара уонна биллэн турар биэриилэри суохтара быһа эфиргэ биһиги биэрибитигэр холбонуохтара уонна эһигини бу биһиги айар бөлөхпүтүн кытта өссө быраастар айаннаан тиийиэхтэрэ манна буллаҕына нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөн-истэн туһалаах сүбэлэри биллэн турар биэриэхтэрэ. Онон күнү көрөөччүлэрбитигэр эһиги ВКонтакте сыһыарына хачайдыыгыт, онон ВК Саха аккаунугар суруттараҕыт. Билиҥҥи туругунан Уус Таатта Таатталууһа бастаан эрэр, чоҕуон эти киһитинээх куоластаабыт. Бу хаҥа ыытыллыбыт куоластааһын буолар. ВКонтакте сыһыарыыга эһиги куоластыгыт. Диэн. Ага. Антон бу холоҥой хоһоонноргутун, сиэдэрэй сэһэннэргитин, онно кэрэ кэпсээннэргитин, онно үтүө сонуннаргытын биһиги WhatsApp нүмербитигэр ыыта олоруҥ. Бүгүн хассыарда күндү көрөөччүлэрбит эһиги туох сонуннааххытый, эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар туох дьаһаллар, хамсааһыннар бара туралларый, барыахтарай, ыытыллыахтарай биһигинниин үллэстиҥ. Онтон биһиэхэ WhatsApp-ка бу муус чопчута диэн халыматтан көрөөччүбүт хаартыскатын ыытар. Уһун да уһун, улахан да улахан дьиэ. Онуттан биһиги бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук, холобур бу дьиэ харайтын сиргэ көрөбүт сөп. Онтон биһи бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук, бу куоракка эгин сылдьаргытыгар буллаҕына, дьиэттэн тэйиччи массыынаҕытын ууруҥ уонна онтон эмиэ эһиги тэйиччи хаамаргытын тутуһуҥ диэн биһиги сүбэ курдук этэбит. Төһө метр үрдүктээх буоларый? 50 булу. 10 метр үрдүктээх чопчу дьэ. Дии, олох киһини дии курдук киһиттэн улахан дии оһорох оҕолортон. Оннук. Уонна манна эмиэ сонуннарын ыыталлар биһи көрөөччүлэрбит Уус Алдан улууһугар Тойон Мүрү туонатыгар Мүрү Кубога 2022 диэн хаар айан буолан ааста. Бу күрэххэ икки уолум кыттан сэмэй ситиһиилэрдээхтэр Намтан Бурнашов экипаж түөрт мэтээллээх уонна Мэҥэттэн уол табаҕа кыһыл көмүс мэтээллэри ылан түмүктээтилэр. Сыраны сылбаны эрийэр умсулҕаннаах күрэҕи этэҥҥэ түмүктээбитигэр эҕэрдэ диэн Мэҥэ Хаҥаластан ийэлэрэ ыытар уонна бу олох массыыналарын киэргэтэн үрдээх сүйдүк дьэ күрэхтэспиттэр. Чахчы даҕаны хаар айан наһаа көрө сылдьыбытым биирдэ Хаар айан олус тыҥааһыннаах буолар. Олус тыҥааһыннаах. Дьон сэргэ сөбүлээн көрөр, онно дьону түмэр эмиэ биир үрдээх үчүгэй тэрээһин буолар буллаа дии. Дьон манна буллаҕына олох били массыыналарын көлүөһэтин улаатыннарар, дьэ олох били моторун күүскэ өрөмүөннүүр, бэлэмнэнэр, оттон биллэн турар. Ыһыы-хаһыы, ыалдьыы, оттон азарт буллаҕа диэми. Онто кыайыылаахха мин билэрбинэн урут урут буллаҕына маннык этэ дии. Массыына биэрэллэр этэ. Массыына биэрэллэр этэ. Оннуттан бу хайдах курдук бэлэмнээн тураллар. Онно массыыналара барыта ааттарынан-суолларынан сыһыарыллыбыт, нүөмэрдэрэ баар уонна киэргэтиллибит манна эмиэ туспа түһүмэх курдук эмиэ этиэххэ сөптүөх, холобур киэргэтиигэ буоллун, түргэнник буоллун. Аха, сөп ол үчүгэй уонна мин бу эмиэ истиҥ эҕэрдэни ааҕан иһитиннэри хумаарыбын. Коллегабытын Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕун ветеринар идэлээх убайбытын Игнатьев Михаил Николаевиһы төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Доруобай буол, үлэҕэр ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну Нөмүгүттэн ветеринар доҕотторун бу бүгүн Михаил Николаевиһы ис сүрэхтэриттэн буһа сыарда эҕэрдэлииллэр. Уонна табаарыстарын Матвеев Александр төрөөбүт күнүн эҕэрдэлииллэр. Үтүөнү, үлэҕин тахсыылаах буоллун диэн тыа уола эйигин истиҥник эҕэрдэлиир. Күнү көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэргитин өссө даҕаны ыытыҥ. Билигин биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Үмүт үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үтүө хассырданы баҕарабыт. Уһукта бирээт оттон бу кылыгыр ыраас уугутун иһин эти-синиэх чэбдигидэр хамнаныылар оҥорун онна биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэриигэ туу көрдөрөллөр диэн үгүс биһи көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар. Маныаха бу орто анал үөрэхтэр тустарынан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхтэрэ. Бу үөрэх кыһаларыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэри уонна туттарсыы хаһааҥҥыттан саҕаланары диэн ыйытыыны элбэх киһи долгутар буолуохтаах. Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорор технологическай техникум Итиэннэ Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр орто үөрэх кыһата уонна Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжыттан уһуйааччылар уонна студеннар ыалдьыттыахтара, аһаҕас эфиргэ кэпсэтиэхтэрэ. Биллэн турар төрөппүттэр уонна тон оскуоланы бүтэрээри сылдьар биһиги көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэриини көрөөрүҥ. Баҕар эһиги мантан олус элбэх туһалааҕы билиэххит, истиэххит биллэн турар дии уонна тон сөбүлүүр идэҕитинэн үөрэнэн алгыы Сахабыт сирин сайдарын туһугар төһүү күүс буолуоххут диэн эрэнэбит. Маны тэҥэ киэһэ 10 чааска сэһэн сирэ биэри тахсар. Олоххо бииргэ сиэтиспитинэн бар дьоҥҥо көрү-күлүүнү, үөрүүнү бэлэхтиир, уустук умсугутар идэлээх Россия култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ Матрена уонна Алексей Павловтар бүгүн сэһэн сирэ биэригэ ыалдьыттыыллар. Онон киэһэ 10 чааска көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биирдэ өйдөөппүт ыал, биирдэ өйдөөппүт кэргэннии диэбит курдук. Холбоһобут да диэн тыл эппэккэ, таптыыбын да диэн тыл эппэккэ биһиги холбоһон турардаахпыт арбадаҕан. Оннук. Ара туохха ыйытар миигиттэн үөрэххин бүтэрдэххинэ ханна барыаххыный диэн. Хайахсыкка барабын диибин, кини дойдута. Оны мен онно ханна бараҕын диибин, he. Соһуйдум ахан. Ону хуох хайахсыкка диэбэтэ, Чурапчыга диир. Ону онно ханна бараҕын хайахсыкка диир. Ону онно ханна олороҕун диибин. Эйин кытта диэтэ, ол кэргэн ыларбыт ол бүттэ. Өйдөстүбүт онон үпсүө. Дьэ, 10 чааска көрөргүтүн умнуман, бүгүн биһиги каналбытыгар сэһэн сирэ биэриини. Күндү көрөөччү, а? Сөп, оттон үтүө хонунаргытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыыталарун. Антон бу салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонура бүгүҥҥү күннээххэ көрөөччүлэрбитигэр анаан эһиэхэ анаан тугу кэпсииллэрин болҕойуоҕуҥ. Үтүө астарданан сонуну көрөҕүт. Аллайыаха, Анаабыр, Өймөкөөн уонна Чурапчы улуустарыгар үүммүт ыйга быраастар анал мобильнай биригээдэлэрэ тахсан үлэлиэҕэ. Ааспыт күн үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиника специалистэрэ Чурапчыга туруннулар. Бэлиэтээн эттэххэ, коронавирус тарҕаныыта аччаан, анал биригээдэлэр мантан ыла оройуоннарынан сылдьан нэһилиэнньэни көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Холобура, Чурапчыга сүрэх бырааһа, невролог уонна гастроэнтеролог үлэлиир. Бүгүн улуус иһинэн Арыылаахха уонна Сылаҥҥа сылдьыахтара. Ол кэннэ Болтоҥоҕо, Хатылыга былааннаахтар. Өскөтүн олохсуйбут ыарыылаахтары буллахтарына, тута дириҥэтэн үөрэтиини ыытыахтара. Оттон муус устар алтыһыттан тоҕуһугар диэри Аллайыахаҕа медицина киинин үлэһиттэрэ турунуохтара. Санатабын, Ил Дархан хас биирдии Саха сирин олохтооҕун доруобуйата чэгиэн буоларыгар медицина салаата чугас буолуохтаах диэн туһаайан эппитэ. Ону сэргэ нация чэгиэн буоларыгар саҥа ирдэбиллэри ыйбыта. Оттон алталарыттан 11-дэригэр диэри саастаах оҕолору ковид утары ревакцинациялыырга Спутник М быһыы бастакы компоненын туһаныахтарын сөп. Бу туһунан эпидемиология уонна микробиология национальнай чинчийэр киинин дириэктэрэ Александр Гинзбург иһитиннэрдэ. Кини ревакцинацияны сылга биирдэ ааһар наада. Ол эрээри барыта эпид балаһыанньаттан тутулуктаах диэн эрдэ этэн турар. Москваҕа быһыыны чинчийэр үлэни кэлэр нэдиэлэттэн саҕалыахтара. Гражданскай актыбыыс күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Москваҕа Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Александр Федотов саха устудьуоннарын кытта көрүстэ. Айтал ыччат хамсааһынын чилиэннэрэ уонна Питердааҕы сайдыы холбоһук волонтерская рота диэн бүтүн Россиятааҕы хамсааһын социальнай бырайыагар уопуттарын билиһиннэрдилэр. Санатахха, Саха сирэ волонтердары кытта үлэтин 2020 сыллаахха саҕалаабыта. Улуу Кыайыы 75 сылыгар республика уонна Ржев оройуонун көҕүлээһининэн Тверскэйгэ саха снайпера, Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Охлопков аатынан ыччат байыаннай-патриотическай лааҕыра арыллыбыта. Оттон көрсүһүү кэмигэр устудьуоннар юридическай уонна социальнай хабааннаах боппуруостарга хоруйдаатылар, салгыы республика историятын тула бэрт интэриэһинэй оонньууну ыыттылар. Международные отношения направление үөнэр быытынан тубэйм Андрей Сандаминовичка бу билигин Украина буола турар событие туһунан вопроспун ыйыттым. Бу бүгүн күн туһунан бэйэм көлүөнэм оҕолоругар активный буолум диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Маннык кэпсэтии түмүгүнэн буоллаҕына элбэх боппуруоһу туруоруохтарын сөп ыччат дьон ону истэммит биһиги була бэйэбит үлэбитигэр туттубут кинилэргэ буоллаҕына биһиги бэйэбит эмиэ элбэх сүбэбитин амабытын биэрэбит диэн улахан туһалаах кэпсэтии буолла диэн этиэх баҕарабын. Республикаҕа хороҕор муостаах былырыыҥҥы сыллааҕар икки сыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыан эбилиннэ. Үүтү баалабай ыаһын тоҕус сыалай үс дэһээтэй бырыһыан үрдээтэ. Оттон хортуопуй алта сыалай сэттэ бырыһыан элбэх хостоммута. Онно агростартап сүүмэрдээһин кырата суох оруоллаах. Конкурс 2019 сылтан ыытыллан сүүстэн тахса киһи грант ылан фермер буолбута. Оттон быйыл сүүмэрдээһиҥҥэ докумуоннары бу ый устата ылыахтара. Конкурска 59 мөлүйүөн тыырылынна. Ону бастыҥ бизнес былааннаахтар үллэстиэхтэрэ. Муҥутаан 6 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылыахтара. Онно кэккэ ирдэбиллээх. Холобур, 2 мөлүйүөнтэн элбэҕи суоттанар дьон икки үлэһиттээх буолуохтаахтар, былааннарын уопсай сууматын 10 бырыһыана бэйэлэригэр баар буолуохтаах. Хас биирдии кыттааччыга грант көрдүүр сууматыттан 10 бырыһыана бэйэтигэр баар буолуохтаах. Кыччаабыта. Онон хорох биһиги хаһаайыстыбаларбыт 10 эрэ бырыһыаны укпаттар. Холобура 15 сүрбэ бырыһыаннарын уганнар ситиһиилээхтик үлэлииллэрин бигэ туруктаах үлэлииргэ былааннаахтарын көрдөрөллөр буоллаҕа. Хаамай кыра ирдэбил хас биирдии грант хууматын 2 миллионун аайы биирдии үлэ миэстэтин арыйар. Манан сонуну түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү. Биһиги компаниябыт сонуннарын эһиги телеграм-каналга уонна ВКонтакте биһиги бөлөхпүтүгэр киирэн ааҕыаххытын сөп. Биитэр мобильнай сыһыарыыны хачайдаан Play Markеттан, биитэр App Store'тан. Онтон биһиэхэ WhatsApp-пытыгар Орто Халыматтан көрөөччүбүт бүгүҥҥү бу да сонунун үллэстэр. Ол курдук ааспыт өрөбүллэргэ Орто Халыма куоратыгар оройуоннааҕы оскуола саастаах оҕолорго көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга күрэх ыытылынна. Сылын аайы ыытыллар күрэх бу сыл аан дойду чемпионатын сумоҕа үрүҥ көмүс призерын, СССР көҥүл тустууга успуорт маастарын Орто Халыма улууһун баһылыгын Евгений Михайлович Слепцов бирииһигэр ыытылынна. Улуус сэттэ нэһилиэгиттэн уонна ыаллыы сытар Аллараа Халыма Андрюшкина нэһилиэгиттэн уопсайа 95 спортсмен 22 килэттэн 70 үөһээ киилэҕэ диэри күөн көрүстүлэр, муннук аайыттан көбүөргэ кииристилэр. Ыйааһын аайы кыайыылаах оҕолор үс кыайыылаах миэстэ мэтээлин кэттилэр. Оттон уопсай түмүгүнэн Орто Халыма Боотур успуорт оскуолатын иитиллээччилэрэ бастакы миэстэни ылан бастыҥ кубогынан наҕараадаланнылар диэн баһассырда көрөөччүбүт. Үрдээх үчүгэй сонунун биһигиннин үллэстэр. Ити курдук сонуннаргытын ыытыҥ, күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Онтон урбаан диэн биһиги рубрикабыт бүгүн уочараттаах таһаарыыта. Бу урбаанньыттарга буллаҕына рекламаны хайдах сөпкө туһаныахтаахпытый итиэннэ туох туохха ордук болҕомто ууруохтаахпытый бу туһунан Джулустан Иванов эһиэхэ кэпсиир уонна сырдатар. Библияны ырытыахпыт бизнеска реклама хайдах буолуохтааҕый? Бүтэһик 5 сыл бизнеска реклама биир сүрүн приложениеттан үлэлиир этэ. Ол приложение билигин Россияҕа бобуллан турар. Ол приложение охвата 30% кыччаата, результат 30% кыччаата. Таргетированная реклама буолан. Ону билигин элбэх урбаанньыт токойдуһу хайыбыный миэхэ урут онтон элбэх клиент кэлэр этэ, билигин атын атын каналтан хайдах аҕалабын клиентураны диэн. Ол иһин токойдуулар ВКонтакте-тан аҕалабын дуу, Телеграмтан дуу, ТикТоктан дуу, радиоттан дуу, телевидениеттан дуу токуй баа киирэ дьаллар. Оны элбэх каналтан оҥоро сатыыллар неэффективно буолар. Тоҕо диэтэр, киһи элбэх оҥордоҕуна иһин биир хатаммат. Тоҕо диэтэр, аҥардастыы биир сүрүн каналга оҥорорго ыарахаттардаах этэ, биир сиргэ оҥордоххо иһин биир качество өттүтүөр. Ол иһин киһи талыахтаах биир сүрүн каналын, ол ону үчүгэйдик качественно үлүөхтээх. Ону биһи сүбэлиибит бастаан клиентураҕыт спецификатын өйдүүргэ, онтон иһи бизнескыт спецификатын өйдүөххэ наада. Клиентура өттүттэн борсодук эттэххэ, эһиги клиенгит кими диэн токуйдан көрүҥ. Оҕолор дуу, студеннар дуу, орто саастаах дьон дуу, саастаах дьон дуу. Оны хим бир өйдөнөр ол дьон ханна көрөрүй рекламаны. Туох ким эрэ көрүөҕэ радиоҕа, ким эрэ телевидениеҕа, ким эрэ көрүөҕэ тугунан баҕар ВКонтакте олорор буола, ким эрэ Телеграм олорор, именно ол клиент ханна интегриринэн кириэххэ наада. Иккиһинэн көрдөххө, эһиги бизнескит спецификата. Холобур, услуга буоллаҕына уонна ыарахан өйдөммөт услуга буоллаҕына, холобур, медицина өтүн буолун дии. Оннукка Телеграм бассар. Тоҕо диэтэр, киһи Телеграмҥа биле киһи сүбэтин истиэн баҕарар. Онтон ВКонтакте бассар, киһи биле хараҕынан хөбүлээн көрөр бизнес буоллаҕына. Холобур, товарный бизнес, маҕаһыын курдук буоллаҕына киһи биле көрүөн наада. Ол иһин ити ВКонтакте даҕаны, Телеграм даҕаны үлэлииллэр, кынан баран эһиги спецификаттан тутулуктаах. Билигин токуйдаан көрүҥ, эһиги клиентураҕыт уонна бизнескыт хайда спецификалааҕый, уонна эһиги бизнескытыгар ханнык реклама сүрүн буолуон сөбүй. Билигин олох түргэнник уларыйар, ол иһин реклама эмиэ түргэнник уларыйар. Ону ити хас биирдии рекламаҕа элбэх ньыма баар, оннукка интернеккэ көрүөххүтүн сөпкүт, элбэх обучение бар буолуохтаах, кинигэ ааххытын сөпкүт, онно элбэх ньыма бар буолуохтаах. Онно түргэнник үөрэнэҥҥит эффективный реклама оҥорорго токуйдан. Тускутугар туһаныҥ хас оптуорунньук ахсын урбаан рубрика биһиги биэриибитигэр эһиэхэ анаан тахсар. Онтон Таатта улууһун Чөркөөх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Эльза Массаева кыра кыылы сүөлү сөбүлүүр, кус, хаас, куурусса, ыт, сылгы иитэр кыыһы кытта биһи биир идэлээхпит көрүстэ салҕыы болҕойуоҥ. Эльзаҕа былырыын төрөппүттэрэ кус уонна хаас оҕолорун бэлэхтээбиттэр. Билигин номнуо сымыыттаан эрэллэр. Саҥа дьылга төрөппүттэриттэн бэлэх быһыытынан көрдөөн ылбыт инкубаторыгар бу сымыыттары баттата сылдьар. Олунньуга чоппуускалары таһаарбыт, билигин хаас сымыыттарын уган сытыарар. Хаас сымыыта буоллаҕына быдан уһуннук турар, биир ый турар ровно. Кини буолан влажныйа быдан элбэх влажность надо. Ууга сылдьар кус хаас буолан. Аны бэйэм автоматически эргийэр туохтаах, но пока хас киинигэр решетка туох буолан бэйэм илиибин эргитэбин күн аайы. Час буола-буола эргитэбин. Биир ый анараа өттүгэр тахсыбыт чоппуускалара номнуо улааппыттар. Аан бастаан кыраларыгар прикорм 21 диэн анал чоппууска аһын биэрэр ордук уонна ууларын кыратык саахардыахха наада диэн иччилэрэ санаатын үллэстэр. Бу баларбын буллаҕына уже хайаабытым, бараларын батарбытым. Ылыахтаахтар дьоннор бастакы ыйдарыгар дылы сыаната үс мөһөөх курдук биэрбитим, үс мөһөөх биэһин курдукка. Үксүн кууруссалары ылаллар эбит, бэтиигэ олох наадыйбаттар эбит. Ол иһин кууруссам уже барыта бүппүтэ. Олбуор иһигэр вольерга турар ыттары Эльза балтыларын кытта көрөр-истэр. Үс аҕатын булчут ыта, оттон Дия диэн лабрадор Эльза бэйэтин мааныта. Кини улааны кусчут ыт, сыл аайы төрүүр диэбит курдук, аны атылыыбын, хаччылаһабын. Онтон бу тускул, кини булчут, киисчит, киискэ барар, тайахха барар. Бу тайахсыт Боотур диэн, ото ол хорсун кыракый оҕото хаҥарды барыахтаах. Кыыс күн солото суох сылдьар. Оскуолатын бүтэрдэҕинэ туох да саарбахтааһына суох бэтэринээр идэтин баһылыыр соруктаах. Дохсун, Адель, Даси, Туллук диэн ааттаах сылгылар күннэрэ-ыйдара Эльзаттан тахсар. Иччилэрин ыт оҕотун курдук батыһа сылдьаллар. Антон амыстыгыһа аны хылгылыныхпын хабҕарар этим. Ону ол биир күһүн бу дохсуну бараммын хайаабытым. Начи хылгы тулаайах кунчук туха баар эбит диэммин. Убаһа маны хаалларыахпын баҕарабын диэбитим, паапабыта ыйыппытым. Онтон хаалларыха диэн буолбут онтон. Онно курдук бараларын хаалларбытым. Ата балары быйыл хаалларбытым эмиэ үөр оҥостоорубун. Оттон быйыл бу саас бүтүүтэ атыыр аҕалыктаахпыт буккигэ. Барыларын бэйэм аһатабын, барылары бэйэм киэним буолар. Тын паапалааҕым от бурдук арытылаһан биэрэллэр диэби курдук, аҕалан биэрэллэр. Онтон барытын көрүү туһунан бэйэм хайыыбын, барытын интернеттэн билсэммин хайдах воспитание индия пайт барытын бэйэм хайыыбын. Бэйэм айыһыырга бэйэм үөрэнэ сылдьабын. Аны барытын эмиэ через интернет көрөбүн. Опытнай туохтартан эмиэ ыйытабын. Үчүгэй сылгыһыт дьоннортон эмиэ ыйытабын. Стай. Оппа. Молодец. Хорошо. Стой. Тулаайах хаалбыт Адель барахсан Эльзаны ийэтин курдук саныыр, кинини көрүү-истии атыттартан арыый уратылаах. Түөрт күн курдук мааматын кытта сылдьыбытта, онтон биирдэ баран көрбүтүгэр ол үөргэ баран көрбүтүгэр оҕото оҕото биэ. Ону уже бүппүт диэммит баран көрдүү барбыппыт. Ону көрдүү сылдьаммыт биир алаастан буламмыппыт. Халааска хатар хатан турбат буолаабыт да. Тоҕор хатан турбат. Ну шабай турурдахына бэйэтэ шабаты хүүрэн хүүрэр ин курдук этэ хаамар этэ. Онтон дьиэбитигэр тутаммыт аҕалбыппыт. Аҕалан бараммыт күн аайы баран үүт ылар этим. Ферматтан ыаммын. Ол онно үүт ынах үүтүн аһатар этим. Биир ыйга биир саһа почти бу күһүҥҥэ ылаабыттым ынах үүтүнэн. Аһаантан иһимэни кыһын туоран эрэр. Тымныыга сорох дьоннор били тулаайахтары хотоҥҥо иин киллэрээччилэр дии. Мин гаражка киллэрэ сылдьыбытым аһардыҥны кэмнэргэ. Гаражка киллэрэ мин кыстаппытым, ото аҕыйах тымныы кэмнэргэ этэ. Эльзалаах Дохсун бу күннэргэ ыытыллыбыт сааскы ат сүүрдүүтүгэр кыттыыны ыллылар. Маанытык симэммит Дохсун тэрээһини киэргэттэ. Кинини кытта дьон сөбүлээн хаартыскаҕа түстэ. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Курдук Прасковья Татаринова Эльзаны бу билиһиннэрбитин хаачыгырдик оттон бары даҕаны сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Оҕону бу кырадааттан кыылга, сүөлгэ, тыа хаһайыстыбытыгар сыстаҕас буолууларын биһиги бары даҕаны сэргиибит. Тыа оҕотутун чуолаан буллаҕа дии. Уну то холобур оҥостуохтаах. Тоҕо диэ тыа хаһайыстыба билигин оттон инники күөҥҥэ тахсар. Биллэн турар биһиги бу иҥэмтиэлээх аспыт барыта бу тыа хаһайыстыбаттан барарын өйдүөх тустаахпыт. Онон сүһүгүтэн иин бу хайын эһээри иҥгинар буллаххына олох эһимэҥ, алгы иитиҥ, үлэлээҥ, хамнааҥ, биллэн турартан хассардатын күөрчэх диэн эмис-сэт, ол барыта оттон үүттээх чэй дии, наһаа үчүгэй барыта. Онон тон эһиги кытаатыҥ. Онтон уопсайынан бу аатка киһи ордук болҕомто ууруохтаах дии. Киһи хайдах ааттанара бу олоҕор эмиэ улахан суолталаах буолар. Кэлиҥҥи кэмҥэ оҕону сахалыы ааттааһын дэлэйэн эрэр, ол биллэн турар биһигини олус үөрдэр. Омугун аатын ылыммыт оҕо сахалыы санаалаах уонна толкуйдаах буолулаатар. Аат барыта суолталаах, оҕоҕо аат хайдах талабыт бу туһунан биһиги биир идэлээхпит быһаарсар. Хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ саҥа киһи кэлиитэ элбэх үөрүүнү аҕалар. Ийэ-аҕа аатын сүкпүт эдэр төрөппүттэр кырачаан киһилэригэр сырдыгы, ырааһы, кэрэни түстүүр үтүө суолталаах аат толкуйугар түһэллэр. Ханнык ураты хахылыы ааттары билэҕиний? Чүй бөҕө була халы атты ханада, конечно. Биттен бир красивый чүй аттыр ба. Сибекке атынан йын төрбәхтер була. Доктор аттарынан колубара Нюрбина инден биографический аттарынан. Тоҕо диэтэххинэ атын сир дойдуга бардаха атын омуктар бары бэйэлэрин бэйэлэрин ааттаахтар. Онну хайдара биллэр аха. Тоҕоннук буолбатаҕый диэн киһи толкуйдаан ылар. Аат элбэх айхал уруй. Сахамин онну маннык диэн буолла дии. Лер кудукутун элбэхтэр буолла ди маннык ты повседневные сыргылааны нюргуяны дии кудукутун ай нүр туохтен холобур тускул индии курдук. Сылтан сыл аайы саха ыала оҕотун сахалыы ааттыыр үгэстэннэ. Саха тыла олус баай буолан, аат толкуйдуурга, таларга, ханнык баҕарар тылга араас сыһыарыылар көмөлөрүнэн уларытан, ураты тыыннаан, интэриэһинэй ааттары үөскэтэн таһаарыахха сөп. Ааты үөскэтэр сыһыарыы элбэх. Холобур, ыан диэн сыһыарыы хайааһыны, хайааһын түмүгүн көрдөрөр, килбиэн. Ааттары үөскэтэр киэҥник тарҕаммыт л сыһыарыы көмөтүнэн намылы, дэбили, табылы. Лык араас суолталаах аат тыллары үөскэтэр сыһыарыы көмөтүнэн кустук, сандаалык, тойулук. Өлүктүйбүт ман сыһыарыы көмөтүнэн толомон, килэмэн, сыламан. Сахалыы ааттаах оҕо саха тыыннанан улаатар, дойдутун таптыыр, норуотугар бэриниилээх буолар. Оҕону ааттыырга олоҥхоттон, үһүйээннэртэн, остуоруйалартан туһаныахпытын, өбүгэлэрбит ааттарын ылыныахпытын, ону тэҥэ икки тылтан турар ааты биитэр оҕо төрөөбүт дьылын кэмиттэн көрөн аат биэриэххэ сөп. Чэлгийэ, сайдар, тупсар, үүнэр диэн суолталаах туохтууртан үөскээбит аат. Туллук, саас хаардаахха кэлэр маҥан дьүһүннээх чыычаах, аламай, сырдык, ыраас, чаҕылхай диэн суолталаах, ордук күн туһунан. Талба, бастыҥ, үчүгэй, талыы диэн суолталаах. Сардаҥа, туохтан эмэ сырдык тахсан тыкпыта, сырдык утаҕа. Сырал, уот итиитэ биллиитэ, суоһа кэлиитэ. Чиргэл, кытаанах, эт-хаан өттүнэн чэгиэн, тэтиэнэх, уран, кыраһыабай, тупсаҕай, ураты. Аат олус элбэх. Оҕоҕо ураты ааты толкуйдуурга, таларга, биэрэргэ араас сыһыарыы көмөтүнэн тыл уларытан, эбэн, көҕүрэтэн, араас эгэлгэ ааты тупсаран таһаарыахха сөп. Түҥ былыргыттан илдьэ кэлбит ураты култууралаах, төрүт үгэстээх омук буоларбыт быһыытынан норуоппут уратытын көрдөрөн сахалыы ааттаныаҕын. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибитин алгыытабыт уонна Снежный барс диэн эһиги бэр буолтааххыт күрэҕи бу кулун тар хүрбэт охсус 31 күннэригэр Чурапчыга республикатааҕы Снежный барс финала буолан ааста. Быйылгы сүрбэ үс төгүлүн ыытыллар оонньуу Сэбиэскэй Союз геройа Николай Савич Степанов уонна Саха сыр сүүс сылыгар ананна. Бу туһунан биһиги салгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын Авангард патриотическай ИТ киинин инструктора, 23 Снежный барс байыаннай патриотическай оонньуу сүрүн секретарэ Симона Симоновна Томская үтүө саргынан уонна Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатын память байыаннай патриотическай клуб хамандыыра Анатолий Далбаев үтүө саргынан. Үтүө саргынан. Дьэ, Дьэ, бастатан туран, бу Снежный барс хаһааҥҥыттан ыытылларый, ону туох күрэҕий? Бу маны күрэхтэбитигэр үчүгэй баатык быһааран кэпсиэххэ. Ото бу республикатааҕы военно-спортивнай оонньуу Снежный барс сүүрбэ үһүс төгүлүн ыытылынна. Быйыл былырын Чурапчы хамаандата бастаан Чурапчы улууһугар ыытылынна. Оттон оонньуулар буллаҕына үс күн буоллулар. Кулун тутар 29 күнүттэн 31 күнүгэр дылы уопсайа 9 улуустан 11 хамаанда кэлэн кыттыыны ылла. Оҕолор буллаҕына аҕыс этабынан күрэхтэһэннэр. Ото бу бу оонньуулар түмүгүнэн биһиэхэ үһүс миэстэҕэ Чурапчы иккис хамаандата военно-патриотическай клуб Мохсоҕол таҕыста. Иккис миэстэҕэ Уус Алдан улууһун Мүрү хамаандата, оннуттан муҥутуур кыайыылааҕынан Чурапчы бастакы хамаандата военно-патриотическай клуб Память буолла. Истинник эҕэрдэлиибит Чурапчы хамаандатын. Оччоҕуна буллаҕына эһиил эмиэ Чурапчыга буолар. Эһиил оттон күрэхтэһиибит эмиэ Чурапчыга буолар буолла. Онуттан түгэнинэн туһанаммыт Чурапчы главатыгар Степан Анатольевич Саргыдаевка, онно управление образования начальнигар Юрий Павлович Посельскайга улахан махталбытын тириэрдэбит. Биһигити бу оҕолору наһаа үчүгэйдик көрсөннөр, олус үчүгэйдик көрсөн күүстээх тэрээһин ааста диэххэ сөп. Анатолий Антон бастаан туран өстөгүл эҕэрдэ уонна хайдах дьэ күрэхтэһии тэрээһин туһунан бэйэн санааҕын кэпсээ. Үчүгэй. Хайдах аастай? Төһө өр бэлэмнэммиккиний? Тох кыһыны быһа бэлэмнэммитим. Онна бу буоларын хаҕана кини дилитээҕэ сбор тэриллибитэ. Онна дьарыктаныбыт. Дьарык шей. Туох-туох түһүмэхтэр баалларый? Туох-туох диэ. Та бастатан туран визитка бара. Бу айылгы норуот айымтын киинигэр Чурапчыга бэйэни билиһиннэрии түһүмэҕэ бастаан этэ дии. Аан билиһиннэрэн. Онтон строевой подготовка бута. Амы. Онтон булаана туох буолбута? История буолбута. История ВОВ. Онтон булаана снаряжение магазина. Тох. Неполная разборка. Антон неполная разборка, сборка автомата. Полевой стрельба. Полевой стрельба, военизированная эстафета, сылтыта. Онна тохолта. Онно кудук. Ата жа эн санааҕар ханнык түһүмэх ордук бу эйхаҕа тыҥаһаннаах курдук этэй? Военизированная эстафета, сылтыта, сул, нахамы. Дьэ, күүстээхтик бэлэмнээҥҥит оттон биллэн турар кыайбыккыт, онно буолуох сертификаттаах, кубоктаах биһиэхэ үрдээ сүдүк кэлэн олоргуттан биһиги өттө биллэн турар үөрэбит диэн этиэх наада булар. Дьэ, тэрийээччилэр кимнээҕи олтун өссө? Оттон сүрүн тэрийээччилэринэн Саха Республикатын үөрэҕириигэ уонна наукаҕа министерствота буолар. Ону таһынан Дьокуускайдааҕы кадетская школа-интернат уонна оттон бу Учебно-методический центр военно-патриотического воспитания детей и молодежи «Авангард» Саха сиринээҕи дии уонна Чурапчы улууһа кыайыылаах команда дойдута. Оннуттан бу кыайыылаахтарга биһиги министерствобыт аатыттан финалга бараллар буолар. Военно-спортивные игры Победа диэн. Онно сертификат туттарылынна министртэн. Ону таһынан буллаҕына Чурапчы улууһун главатыттан уонна администрациятын атын спецприз турбута. Ону таһынан биһиэхэ то биһи үөрүүбүтүгэр буллаҕа дии. Николай Савич Степанов геройбут уолаттара Юрий Николаевич уонна Максим Семенович кэлэн ыалдьыттаннар Укайылаах командаҕа эмиэ спецприз туруордулар. Ол үчүгэй дии. Антон Анатолий, эйиэхэ бу маннык тэрээһин тус бэйэҕэр тугу биэрэрий? Бэйэбэр да. Антон эт-хаан өй-санаа өттүнэн сайыннарар. Онно армия тугар бэлэмниир. Оччоҕуна эн инникитин холобура ханнык идэҕэ барыаххын баҕараны байыаннай игин өттүгэр да? Ото оннук курдук. Анатолий быйыл бу 11 класска үөрэнэр, үөрэххэ бүтэрээри сылдьар булаан дии. Кылааһын оҕолоро бары кытталлар эйин кытта эбэтэр. Класс осколоттан сборная команда бар. Бу күрэххэ диэн анаан-минээн бэлэмнэнии барбыта дуо? Хайдаҕа дии? Баран, шей. Ким иилээн саҕалаан эйигин дьасыртай бу күрэххэ кытынна? Тон ке алаячылаахпын. Конешников Александр Андреевич, онна Ефимов Александр Алексеевич толор хаян. Анатолий, чоо бу память диэн военный патриотический клуб ол осколаат иһинэн булла дии. Хас киһи бар энно? 10 киһи бар, аҕыс уол, икки кыз. Ону ким баҕалаах киирэр кылааһыттан саһаттан Бээлэрэ онно көрөллөр. Бу киһи тахы иэннэр көрөн ылаллар. Ато таҥаскыт сапкыт иин олох үрдээх дии. Маны оскуолаҕыт биллэн турар бэрийэр буллаҕа да, эбэтэр бэйэҕит. Тан мин кэлиэхпиттэн бар да. Тобу тох оскуола бээтин кэнэ. Көлүөнэттэн көлүөнэ ати курдук баран иһэр буллаҕа. Үчүгэй баайы. Симонаттан ыйытыахха дии, бу бачаман эһэн маны күрэхтэһии эдэр ыччакка тугу биэрэрий? Отон биһиги оонньууларбыт сүрүн сыала ийэ дойдуга бэринилээх буолар туһуттан оскуола оҕо оскуола сааһыттан оҕону бэлэмнээн бу военный служба бэлэмнээн таһарабыт. Оннуттан чөл олоҕу өрө тутааһын, оннуттан өй-санаа, эт-сиин, хаан өттүнэн сайыннарыы болар була дии оҕону. Оннук сыллаах ыытыллар биһи оонньуубут уже хүрбэ үстүгүлүн. Сөп. Анатолий, Антон, бу хамаандаатыгар бу маннык улахан сертификат уонна кубок биэрдилэр. Манны таһынан өссө туох эмитэ эбии биэрдилэр да эбэтэр манан бүтэрдүм? Биэрбиттэрэ. 30 тыһыынча уухачынан. Онна командир командирбын. Онна тох ноутбук биэрбиттэрэ бэбэр. Ол үчүгэй Командир киһи быһыытынан оттон маннык хайдах биллэн турар уон киһини ыллын даҕаны мээнэ түмпэккинэ бары биир санаалаах буолуоххунаада улахан команда үлэтэ хайдаҕы итиннэ Анатолий? Тон дьоҥҥун көрө дьахан наада. Аллуаттарын хайаҕаттарын гына. Тон эппиэтинэстээх командаң хайыым була, алайаҕым була. Бэйэн олох психолог буолуоххун наада булу да? Тон эбэтэр олох тэһин. Нукудук. Үчүгэй Сөп. Онуттан байыаннай өттүгэр барыахтарын баҕарар биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕаран этэй Анатолий? Тон хайан военный клуб тох 11-истер бүттэхтэринэ миэстэ бар. Кириэхэ Ону эт хаан өттүнэн эмиэ эрчиллиэхтэрин наада буолуо дии. Эттерин Бэлэмнэнэн военно-патриотическай клубтарга киирин диэн ыҥырахпытын баҕарабыт оҕолорго. Оннотон бу оонньуубут хас сыл аайы буолар. Онон былаана районнарга да улуустарбытыгар да этиэхпитин баҕарабыт үчүгэйдик кыттан иһэллэригэр. Ибрахим биир оҕолорго бу оннук стимул. Очоҕуна бу балаһынньатынан бу Снежный барс аны кыйбыт улууска эһиил. Холобура иккис төгүлүн Чурапчы кыйда, аны эһиил эмиэ Чурапчыга буолар. Онтон атын улуус кыйдаҕына ол улууска буолар да. Оннук. Ата эт хаан өттүнэн бу эргиччи үчүгэй эрэ буолар ирдээбэккэ, бу өй-санаа өттүнэн, бу дойду историятын билэргэ эмиэ ыҥырар. Анатолий уонна Симона Семеновна кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтанабыт. Бүгүн хастарда уонуттан кыайыгынан өстөгөл аҕарда. Олоххор эмиэ кыайыылаах буол, ханаа хоту барыта эйиэхэ табыллыннын. Онтон биллэн турар, буолаары турар экзамеҥҥэр эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Эйиэхэ бүгүн ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Кылгас тохтобул ол кэнтэн биһиги халгыахпыт ханна даҕаны ыраатымаҥ. Сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторугар өссө биир саҥа чааска үктэммиппитинэн итии-истиҥ аарда буолуохтун. Саҥа үйүммүт күҥҥэ үөрэ-көтө уһуктуоҕун, бу иһинниин быһасыарда үлэҕэ үөрэххэ барыах иннинэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оттон биһигини хэттэ чаасын көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр уонна саҥа холбоспут көрөөччүлэргэ эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна үтүө күнү баҕарабыт. Оннук барыта атынар табыллар диэн сыаллаах-соруктаах бу күнү бары тэҥҥэ күүскэ хардыылаан саҕалыыбыт. Онтон бүгүн биһи ханаалбытыгар 10 чааска сэһэн сирэ биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Олоххо бииргэ сиэттиспитинэн бу бар дьоҥҥо көрү-күлүүнү, үөрүүнү бэлэхтиир уустук, умсугутар идэлээх Россия култуураларын үтүөлээх үлэһиттэрэ Матрена уонна Алексей Павловтар бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьыттыыллар. Биирдэ өйдөөппүт ыал, биирдэ өйдөөппүт кэргэннии диэбит курдук. Холбоһобут да диэн тыл эппэккэ, таптыыбын да диэн тыл эппэккэ биһиги холбоһон турардаахпыт арбадаҕын. Оннук. Ара туохха ыйытар миигиттэн үөрэххин бүтэрдэххинэ ханна барыаххыный диэн. Хайахсыкка барабын диибин, кини дойдута. Оны мен онно ханна бараҕын диибин, he? Соһуйдум ахан. Ону хуох хайахсыкка диэбэтэ, Чурапчыга диир. Ону онно ханна бараҕын хайахсыкка диир. Ону онно ханна олороҕун диибин. Эйин кытта диэтэ, ол кэргэн ыларбыт ол бүттэ. Өйдөстүбүт онон үпсүө. Биэриини бүгүн киэһэ 10 чааска уонна хатылааһынын сэрэдэҕэ киэһэ 5 чааска көрүҥ. Anta муус устары сон устары дииллэр сааспыт кимэн киирэн иһэр халлааммыт улам сылыйдар сылыйар. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕын салҕыы истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн 10, илин эҥэр эмиэ 10, соҕуруу улуустарга 8, онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 12, арҕаа улуустарга 10, Халыма-Ньигир улуустарга хүрбэ 2, Дьааҥыга 19, хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 10 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 1-3 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Үүммүт күн үтүөнэр үксэттин, кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилээх буоллун. Онтон салҕыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара тугу кэпсиирин болҕойуоҕуҥ. Үтүө астырдынан сонуну көрөҕүт. Дойду президенин көҕүлээһинин олоххо киллэрэргэ чуолаан оскуолаларга хапытаалынай өрөмүөнү хаачыстыбалаахтык ыытарбыт ирдэнэр диэн Айсен Николаев сорудахтаата. Бу уопсай үөрэхтээһин тэрилтэлэрин материальнай-техническэй инфраструктураларын бөҕөргөтөргө уонна саҥардарга суолталаах бырайыак. Онон хаачыстыбалаахтык уонна көдьүүстээхтик үлэлиэхтээхпит диэн Ил Дархан эттэ. Республикаҕа ити сорукка быйыл уонна эһиил 2 миллиард 800 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырыллыбыт. Онон 5-8 уопсай үөрэхтээһин оскуолатыгар хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыаҕа. Туох үлэ барбытын, тутуу материалын ылыыга бэдэрээччиттэр үлэлэрин, оскуолаҕа туох атыылаһыллыбытын барытын күн ахсын хонтуруоллуохтара. Онно анаан правительство иһинэн ыстаап олохтонуо. Муус устар маҥнайгы күнүгэр судаарыстыбаннай өҥө порталыгар техническэй кэһиллии тахсан, булчуттартан сайаапканы хомуйуу болдьоҕо халбарыйан, бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Үүммүт ый маҥнайгы күнүгэр үгүс төрөппүт оҕотун маҥнайгы кылааска суруттараары порталга киирбитин түмүгэр маннык техническэй кэһиллии таҕыста диэн туһааннаах специалистэр бэлиэтииллэр. Санатар буоллахха, туйахтаах кыылга эһэҕэ бул көҥүлүгэр сайаапканы муус устар түөрт күнүттэн саҕалаан, бэс ыйын отутус күнүгэр диэри хомуйуохтара. Ол иһин ити техническэй инник туох вопрос үөскээн биһиги ити заявканы хомуйаһымытын муус устар төрдүс күнүттэн бүгүҥҥэттэн хомуйабыт 12 чаастан. Онон туох да ыксала суох дьон заявканы биэрэр үс ыйы быһа биһи бэс ыйын отутугар диэри хомуйабыт. Уонна ону хомуйан баран от ыйын от ыйыгар биһиги бу бултуурбут хааччаҕа бигэргитиллибитин кэнниттэн иккис күнүгэр генератор случайных чисел через жеребьевканы оҥоробут. Олох интернетте суох госуслуга кыайан киирбэт дьоҥҥо биһиги кинилэр заявкаларын эмиэ ылабыт. Кинилэр заявкаларын кумааҕынан аҕалан биһиги инспекцияларбытыгар, комитеттарбытыгар аҕалан биэриэхтэрин сөп. Намнар 100 ытык сиргэ сүгүрүйэллэр. Маннык тэрээһин дойдуга Россия норуоттарын культуратын нэһилиэстибэтин итиэннэ Саха автономията төрүттэмтэ 100 сылларыгар олоҕуран ыытыллыаҕа. Нам дьоно-сэргэтэ төгүрүк сыл устата 100 ытык сиргэ сылдьыахтара, болҕомтолорун туһаайыахтара. Сүгүрүйүү сиэрин-туомун тутуһан, саламаны ыйаан, алаадьынан күндүлээн, ону тэҥэ ытык сир аттын ыраастыахтара, хомуйуохтара, сөргүтүөхтэрэ. Бырайыак ааптардара Прокопий Ядрихинскай аатынан Олоҥхо дьиэтин үлэһиттэрэ саҕалааһын быһыытынан комсомол болуоссатыгар сэбиэт былааһын көмүскээбиттэргэ анаан сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, таарыйа хаарын ыраастаан, хомуйан субуотунньуктаатылар. Бастакы барайыгы арыйыы Максим Кирович Аммосов дойдутугар Хатырыктан саҕаламмыта, кини болуоссатыгар сүгүрүйүттэн. Ону тэҥэ өссө 11 сүгүрүйүү буолла. Бу Наммыт сиригэр-уотугар баар нэһилиэктэргэ, ону тэҥэ оттон салгыы республиканнан бу проекпыт тэнийэн, сайдан иһиэхтээх, ону өссө да былааннар бааллар. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сойбот сонун күн ахсын саҥа күн биэригэ эһиэхэ анаан күнү көрөөччүлэрбит итиннэ мобильнай сыһыарыга эмиэ бар. Эһиги Play Market-тан App Store-тан хачайдаан ылаҥҥыт, сиэпкитигэр уктаһа биһигини ханна баҕар, хаһан баҕар көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Бу үмүт үтүө сырда эһиги истиҥ эҕэрдэлэргит биһиэхэ көтөн кэлэллэр, онон ааҕан иһитиннэрэбин. Саҥа күнүнэн Орто Халыма улууһун иккис Хаҥалас нэһилиэгин Эбээх бөһүөлэгин олохтооҕун Слепцов Владимир Михайловыһы 75 сааһынан истинник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, үтүмэн үөрүүлэри, уһун үйэни баҕарабыт. Бастакы Хаҥаластан Василиса, Алексей Слепцовтар. Эҕэрдэҕэ истинник кыттыһабыт. Илдьиттэрин ыыталлар, итиэннэ сонуннарын ыыталлар. Холобур буллаҕына биһиги көрөөччүлэрбит номнуо чыычаахтарын аһата тахсыбыттар эбит. Көрүн эрэ бу үрдээч үрдүк бардын оҥорон, онно хайдар олох кыһыҥҥылыы хаарчык курдук эбитти. Ото тыаҕа биллэн турар тымныы булу эбэтэр холбура архыыптан ылан эмиэ хостоон ылан ыытыахтарын сөп дии да я. Оннук ээ. Онтон алгыы биһиги илдьиттэри хойуппаккабыт эһиэхэ анаан тиэрдэбит. Тапталлаах улахан сиэммитин Алиса Данилованы төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Эһэтэ эбэтэ ыыталлар. Тан-тан-тан. Баһсыр да тын үгүс элбэх дьиэ кэргэн хаартыскатын туттубут дии. Бу профессиональный хаарыска студияҕа эмиэ маннык үйэтитэҥҥи түһүөххүтүн сөп бары дьиэ кэргэнинэн мустан уонна маннык түһэн бараҥҥыт алгыы сүрдээх сүдүк киэһэҥҥи аһылыкка рестораҥҥа барыаххытын сөп дии. Ата баһсарда бу курдук ээрлэргитин иһитинэлэргитин ыыталарыҥ бириэмэбит төһө көҥүллүүрүнэн ааҕан иһитинэриэхпит. Ата сарсыар туһукта биэрээт ыраас ууну иһэбит, ону эппитин хааммытын чэбдигирдэбит, хас биирдиибит ону өйдүүр, билэр. Онтон биһиги эһиэхэ анаан Эти-хааны уһугуннарар хэрээккини көрдөрөбүт, тэҥҥэ хамсаныҥ биһигини кытта. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан организммытын эмиэ уһугуннарыахха. Бастакы эрчиллиибитин биһиги илиибититтэн хаалыахпыт. Бастатан туран, бэйэҕитин билиниэхтээххит, ыалдьар игин буоллаххытына күүскэ хамсаныман, бастаан хаама бастаан эрчиллии оҥорор буоллаххытына эмиэ ыксаабакка аргыый наллаан оҥорун. Уонна хаамай бэйэҕит тыыҥҥытын тыыҥҥытын хаайыы оһохтааххыт. Холобура тыыҥҥыт хайыллар буоллаҕына, ол аата бытааннык оҥоруохтааххыт. Саҕалаатыбыт. Бастатан туран илиибитин хамсатыахпыт. Ыарырҕатар буоллаххытына, ол ороҥҥут оҥороҕут, ороҥҥут тутутан атаххытын түһэрдигит даҕаны илиибитин хамсатабыт. Биэстэ. Биир, икки, үс, төрт, бес. Билигин маныаха дылы хамсатыахтааххыт быччыммытын. Истики, тастики. Аны тоҥолоххутугар диэри. Биир, икки, үс, төрт, бес. Биир, икки, үс, төрт, бес. Аны хонноххутугар дылы. Биир, икки, үс, төрт, биэс тута түһэбит. Уонна таспытыгар биир, икки, үс, төрт, биэс тута түһэбит. Манна иҥиирдэр тардысталларын, быччыҥмыт тардыстарын кэтээн көрөбүт. Тоҕо инник оҥоробут диye, тоҕо дьитэргэ киһи кэннитинэн уонна итиннитинэн быччыҥнаах, ол быччыҥнар бары тэҥҥэ үлэлээтэхтэринэ биһи доруобай буолабыт. Өскөтүн маннык чэпчэки дии санаатаххытына, бу бу же эрчиллиибитин туран эрэ оҥоробут. Музыка холбоккутун биир, икки, үс, төрт, бес, биир, икки, үс, төрт, бес, иккис эрчиллиибит, илиибитин түөспүтүгэр аҕалабыт уонна билиги били урукку былыргы һэвэскэй эрчиллиигэ майгынныыр дии. Уратыта диэн тоҥолохпутун үөһээ тутабыт. Ол тоҥолохпутун кытта ханныбыт үөһээ тахха хатыаҕа, ону биһиги аллараа түһэрэ-түһэрэ тоҥолохпутун бэйэ-бэйэтиттэн араарабыт. Эмиэ ыарырҕатар буоллаххытына, олорон эрэ оҥороҕут. Тоҥолохпутун таһаардыбыт, ханныбыт тахсан бассан турар, ону биһиги өсөһө-өсөһө түһэрэбит уонна тоҥолохпутун бэйэ-бэйэтиттэн икки аҥыы тардабыт. Манан эрчиллиибит бүгүҥҥүнэн бүттэ. Хассын көрсүөххэ диэри хассын салҕыахпыт. Анастасияҕа махтанабыт, кини көрдөрбүт хамнаныыларын быһа сырда, көрөөччүлэрбит эһиги тэҥҥэ оҥорсубуккут буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһиги биэриибитигэр салгыы бу оҕолоох ыалга басуобуйа кээмэйин үрдэтии туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит бу манна олус элбэх ыйытыы үөскүүр буолуохтаах. Туох, ханна, хаһан, хайдах диэн курдук да. Ону эһиги биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан WhatsApp-пытыгар ыйытыаххытын сөп биһиги ол ыйытыыларгытын ыалдьыппытыттан ыйытыахпыт. Онон бу оҕолоох ыалга басуобуйа кээмэйин үрдэтии туһунан өскөтүн ыйытыылаах буолахына WhatsApp-ка билигин ыйыта олорун. Олох аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги ыалдьыппыт студиябытыгар киириэҕэ. Биллэн турар, эһиги боппуруоскутугар хоруйдуоҕа. Аха уонна баһассар да эмиэ бу WhatsApp-ка эҕэрдэ көтөн кэлэр. Эбээн Бытантай национальнай улууһун аҕа баһылыгын Гаврил Гаврильевич Гороховы улуус культуратын үлэһиттэрин аатыттан төрөөбүт күнүнэн итии истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Этэҥҥэ, чэгиэн доруобай эрэ сырыт диэбиттэр, салайар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕараллар. Эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн истиҥник кыттыһабыт. Биһи көрөөччүлэрбит олус көхтөөхтөр уонна наһаа талааннаахтар. Бэҕэһээ холобур биһи дайылын кэпсэппиппит ти хаарыскаҕа түһэрии диэн ити бэйэтэ туспа искусство диэн сөп. Көрүн эрэ бу маннык курдук үлэлэрин биһиэхэ ыыталлар. Биллэн турар маны олох таба түһэриэххэ наада. Көр бу көтөн эрэр. Уонна маны хаарысканы көрдөххө бile уһуннук көрдөххө хартыына курдук эмиэ элбэҕи кэпсиэн сөптүү кини. Оннук ээ, олус үчүгэйдик бу биир түгэни Туллуктар быһалаахта бу. Түгэни Ээ тынтар эбит аха. Түгэни тутан ылбыт дии. Тутан ылбыт көтөн иһэр уонна өссө манна таммах тамалыырын бу курдук түһэрэр лай лай лай. Ой, лай лай лай. Хачуй дии. Лай лай. Хайдара били маннык киэҥ халлаан, киэҥ куйаар дии киһи тыынарыгар били халгын баарга дылы хаартыска бу үрдээ үчүгэй биһиги көрөөччүбүт ыытар талааннаах биһиги биир дойдулаахтарбытынан биллэн турар киэҥ туттабыт ити курдук үлэлэргитин эмиэ ыытыаххытын сөп. Аха, онтон билигин буллаҕына көрүм бу. Бу дьиэ кэргэттэр быһалаахчы боҕоту күлэй диһилдьэр да. Оннук ээ. Бу күтүөтэ иһэр буолаҕына уой. Чөпәтик таба көрөн түһэрбитчи. Бу төлпөҥҥө түһэрбитэ буолуо дуу? Төлөпүөн буллаҕа диэн. Үчүгэй. Күнү көрөөччүлэрбит курдук ыытын, вопростаргытын эмиэ ыытын биһиги тустаах ыалдьытарбытыгар кып-кылгас тохтобул, ол кэнниттэн биһиги көрсүөхпүт. Өссө үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт биһигини кытта Саха телевидениетин кытта бу үтүө сарданы көрсөргүтүгэр үрдэ өсөй этэргэ ылы күн буолбут киин куораппытыгар күн тыгар онно баргытын аламай күн сыламынан. Аха уонна эһиэхэнэн биһиги тэттик сонуннарбытын билиһиннэрэбит. Эбээн Бытантай улууһугар эдэр ыалларга дьиэннэн хааччыйыы программа нөҥүө 9 эдэр ыалга дьиэ атыылаһалларыгар эбэтэр тутталларыгар, олорор условияларын тупсаралларыгар сертификаттары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онтон 2022 сылга бюджет саппаас чааһыттан дойду бырабыыталыстыбата IT салаа сайдыытыгар 21 миллион солкуобайы тыырда. Дьаһалта бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин илии баттаата. Көрүллүбүт үп сорох чааһа цифровой технологияларга үлэлиир компаниялар кирэдьииттэрин ыстаапкатын бырыһыанын субсидиялыырга ананар. Бу үс бырыһыантан элбиэ суохтаах. Оччоҕуна цифровой трансформацияҕа кырата 75 бырайыак олоххо киириитигэр чэпчэтиинэн туһаныахтаахтар. Маны сэргэ граннар муҥутуур кээмэйдэрэ улаатыахтаах. Бу сыалга 14 миллиард солкуобай көрүллэр. Өссө биир хайысха компания сотрудниктарыгар чэпчэтиилээх ипотека буолар. Кинилэр 2020-2022 сылларга ылбыт кредиттэрин бырыһыанын ыстаапкатын 5 бырыһыаҥҥа диэри кыччатыахтарын сөп. Итиэннэ бу сыалга 1,5 миллиард солкуобай көрүллүбүт. Онон дьэ 10 тыһыынча киһи дьиэтин боппуруоһун тупсарыыга туһаныллар. Онон бу 2020 сылтан 2022 сылла эһиги ипотекалаах буоллаххытына, бу ипотекаҕыт бырыһыанын 5 бырыһыаҥҥа диэри кыччатыаххытын сөп. IT үлэһиттэрэ бэлиэтээн этэбит, IT үлэһиттэрэ. Онтон күммүтүн бу сөпкө туһалаахтык атаарарбытыгар биһиги биллэн турар былааннаныахтаахпыт. Онтон ол былааннанарбытыгар биһиэхэҕэ сулустар эмиэ көмөлөөх буолуохтарын сөп. Онон салгыы сулустар сүбэлэрин истиэҕиҥ. Хой, бүгүҥҥү саҕалааһыныҥ сатаныаҕа, чугас дьоҥҥор истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр, киэһээни саҥаны билиигэ, үөрэххэ анаа. Оҕус, мунньуллубут үлэҕин бүгүн барытын ситэр, кумааҕы үлэтигэр табыгастаах күн, дьыалабыай кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри күн иккис аҥарыгар былааннаа. Игирэлэр, бэйэҥ ис санааҕар билиигэр эрэн, атын дьону истимэ, билбэт дьоҥҥун кытта алтыспатыҥ ордук. Киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атааран дьоҥҥун үөрт. Арак, күн маҥнайгы аҥарыгар бииргэ үлэлиэххин баҕарар киһигин кытта алтыс, сүбэлэс, бүгүн хамнаскын үрдэтэр кыахтааххын. Хахай, бүгүн былааннаабытыҥ барыта халтай барыан сөп, онтон санааҕын түһэримэ. Үчүгэй санааннан салайтарарыҥ хайҕаллаах. Кыыс, саҥа билиигэ табыгастаах күн. Бүгүҥҥү күн эйигин элбэххэ үөрэтиэҕэ, барытыттан билиини-көрүүнү ыла сатаа. Ыйааһын. Күн маҥнайгы аҥарыгар билэр да, билбэт да дьоҥҥун кытта алтыһар уустук буолуоҕа, тылгын, өскүн туттуна сырыт. Эбиэт кэннэ дьыалаҥ тупсуоҕа, эрдэ кыаллыбатах боппуруоскун быһаарыаххын сөп. Скорпион. Бириэмэҕин халтай ыыппатаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн түргэн туттууну-хаптыыны ирдиир. Суһал быһаарыныы ылар түгэн баар буолуон сөп. Охчут, тулуурдаах буол. Бүгүҥҥү күн олус бытааннык ааһыаҕа. Күн иккис аҥарыгар үп-харчы өттүгэр быһаарыныы ылар табыгастаах буолуоҕа. Чубуку. Дьон өйүн-санаатын таайар уустуга суох буолуоҕа. Дьиэтээҕи боппуруостаргын быһаараргар эмиэ судургу кэм. Күрүлгэн, болҕомтолоох буол. Уустук түгэннэр баар буолуохтара. Эрэнэр киһигиттэн сүбэ-ама ыларыҥ ордук. Бүгүн улахан суолталаах быһаарыныы ылыныма. Балыктар, саҥаны толкуйдуургар сөптөөх күн. Эрдэ сатаспатах дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар судургу буолуоҕа. Биһиги биэрибит салҕанар билигин бу оҕолоох ыалга босуобуйа кээмэйин үрдэтии темаҕа кэпсэтэбит. Маныаха биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэллэ мин докумуоннарым киин аналитига Моника Давыдова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ата бу кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ биһиги көрөөччүлэргэ туһаайабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон интэриэһиргиир ыйытыктаргытын биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыыталар охтун сөп. Кып-кылгас бириэмэҕэ кэпсэбит, онон кытаатын хибилиҥҥэттэн ыйытыларгытын ыытын. Дьэрем Моника Сергеевна өстүгүл үтүө сарданан бу пособие туһунан кэпсэбит. Барыларын долгутар индексация диэн уопсайынан пособие диэн тугуй бу индексация? Аха, индексация диэн тугуй, уонна туохха туттулларый? Индексация диэн пособие сыллааҕы улаатыыта. Индексация инфляцияттан тутулуктаах государственнай көмө сыана үрдүүрүгэр тэҥ буоларын курдук гына. Дьэ быйыл пособие хас бырыһыан үрдээтэ? Олунньу бастакытыттан государственнай көмө оҕо пособиялара 8,4 бырыһыан үрдээтэ. Онна билигин буола турар түбэлтэлэри кытта сибээстээн правительство государственнай көмө өссө үрдүүрүн көрө сылдьар. Ити оҕо пособие үрдээтэ диэтибитчи чопчулуохха баһаалыста ханнык пособиелара үрдээт оҕо төлөбүрүгэр? Социальнай харыстабыл управлениетын пособиелара оҕо пособиета, бастакы оҕоҕо ыйдааҕы пособие, оҕо төрөөбүтүн оҕо төрөөбүтүнэн биир кэм көмө эмиэ үрдээбитэ. Оҕо бу пособиетын кээмэйэ хайдах быһаарылларый? Олорор сириттэн эм болуо диэн баһаалыста чопчулуохха да? Аха, олорор сиртэн эмиэ тутулуктаах. Бастакы зона диэн бар, бастакы иккис зона диэн бар, бастакы зона диэн хотугу улуустар, иккис зона диэн Дьокуускай куорат уонна киин улуустарга киирсэллэр. Бастакы зонаҕа олорор буоллаххытына, то есть хотугу улуустарга оччоҕо государственнай көмө үрдүк буолар. Иккис зонатааҕар. Уонна бу көрөөччүбүт ыйытар сөп. Мин бу соҕотох ийэбин диэбит, уонна бу соҕотох ийэ пособиетын ыламын диэбит. Ыйаайы онтон ити муус устар ыйтан бэриллэр аҕыстарыттан 17-лэригэр диэри саастаах оҕолорго ылыахпын сөп дуо? Биир оҕолоохпун, хамнаһым 105 тыһыынча диэбитэ. Ылыаҕын сөп. Ол гынан баран билигин биһиги киммитигэр бу пособие суох майтан бар буолар. Онтон манна биһиэхэ соҕотох аҕа суруйар. Мин быллаана пособиеҕа соҕотох аҕа хапсыахпын сөп дуо? Билигин биир да сокуонун көрүллүбүт пособиелары биир биири да ылбакка сылдьабын, оҕолорум 7-8 саастаахтар диэбит сөп. Уонна туох даҕа көмө суох диэн санаатын суруйар. Инне хайдаҕый? Ылыаҕын сөп, ханнык пособие ылыаҕын сөбүн игин биһиги центрбыттан ыйытыаҕын сөп, кэлэн консультацияланан ханнык докумуоннары биэриэҕин биэриэхтээҕин эмиэ биһигиттэн билиэҕин сөп. Аха, уонна ти бу маннык ыйытыахым иһитиннэрии баар этэ дии, бу оҕо пособиета уонна төлөбүрэ бу социальнай көмүскэл управлениеттан пенсия фондугар көстө диэн. Бу олохтоох дьоҥҥо, гражданнарга дьайыы дуо, маны уларыйыы баар дуо? Оннук бу сыл тохсунньу бастакытыттан социальнай харыстабыл түөрт пособиета пенсионнай фоҥҥа көспүтэ. Бастакы оҕоҕо көмө оҕо балтараа сааһыгар дылы көмө көспүттэрэ дьоннорго туох да улахан уларыйыыта суох. Ыла сылдьар буоллахтарына, эмиэ дальше оннук же ылаллар. Хаҥа биэрээри гынар буоллахтарына, биһиги центрбытыгар или пенсионный фоҥҥа биэриэхтэрин сөп. Икки кыра оҕолордоохпут, 46 саастаахтар олох аҕыйах холкуобай тиийбэт пособиеларга оннуктарга туох эмит көрүллэр дуо? Ол ол аата биэрэ сылдьыбыт, ону аҕыйах холкуобай тиийбэтэх эбит. Тиийбэт пособиеларга диэбит. Ол ата отказ ылбыта буолуо дии. Ону биирдэ откастаабыт буоллахтарына, өссө иккистэн биэриэхтэрин сөп, үһүстэн биэриэхтэрин сөп. Ити хаччы ылаллара сөп түбэһэрин курдук гына. Маннык Алдантан биһиэхэ ыйыталлар көрөөччүбүт биэс оҕолоохпун диэбит бары оскуолаҕа үөрэнэллэр ыйдааҕы төлөбүр пособие ылбаппын кэргэмминэн үлэлиибит дэриэбинэ хамнаһа биллэр докумуон хомуйан биэрэбит да отказ кэлэр иккиэн хамнаспыт 100 тыһыынча кыратык тахсара буолуо тоҕо оҕо хаччытын хааччахтыылларый саатар 1 тыһыынча биэрэллэрэ баҕалаах диэбит. Ити пособиелар маннык строгай соҕус ирдэбиллээхтэр, кимиэхэ биэрэллэрин, кимиэхэ биэрбэттерин. Ол иһин эппитим курдук бу бу сыл бу ыйга биэрбэтэх буоллахтарына, аныгыскы ыйга эмиэ иккистээн биэрэхтэрин сөп. Очоҕуна маннык була миэхэ холбора биэрдилэр унтааҕы хоккобайнын куоһарар иин былааны биэрбэппит диэтэхтэринэ мин аныгыс кэлэр ыйга эмиэ биэрэхпин Эмиэ биэрэххин сөп, аха, эмиэ көрүөхтэрэ, уонна эмиэ биэрэхтэрин сөп. Бу бэһис оҕо туох көрүллэр буолар диэн көрөөччүбүт эмиэ ыйытар. Бэһис оҕоҕо отдельно оннук пособие диэн суох, эмиэ үһүс үһүс уонна дальше төрөөбүт оҕолорго эмиэ пособие бар, ол же пособиены ыйдааҕы ылыаҕын сөп. Пособие ортотунан кээмэй төһөнүй? Ортотун диэн хатаан эппэппин, тоҕо диэтэргэ элбэх ну атын-атын суммалаахтар. Да, биир пособие тыһыынча буолуоҕун сөп, биир пособие 19 тыһыынча да, ол иһин оннук хатаан эппэппин. А так бу бастакы оҕоҕо или үһүс уонна кэнники төрөөбүт оҕоҕо ол 19 тыһыынча буолар. Хаамай үрдээбитэ буолар. Онно бу бу социальнай төлөбүргэ хаһааҥҥыттан докумуон оҥотторобут диэн эмиэ интириэһиргииллэр. Қаннык пособияны Ону чопчулаабатахтар, оттон бу оҕо киэнигэр буола. Ити биһиги билигин бу итинне кэпсэтэ олоробут дии. Бу билигин аҕыстан 16-ларыгар 16-ларыгар дылы диэн пособие хаҥа бар. Майтан төлөнүнэр, онно пока ханна береллерин биһиги хатаан эппэппит, но электронно да берехтерин хөп боло, оны биһиги центрбытыгар, оны пенсионный фондга боло. Ону майга билиэхтерин наада или бу май диэки, да? Биир төрөппүт ипи буоллаҕына ылбаппын доо диэбитэ, хок да? Биир төрөппүт ипи буоллаҕына ылар кыахтаахпын доо диэбит. Ылыаҕын хөп, ол ИП буоллаҕына ФСС-ка страховой выплатаны төлүүр буоллаҕына ылыаҕын хөп аха. Төлөөбөт буоллаҕына ылар, ФСС-ка төлүүр буоллаҕына ФСС-тан ылар оччоҕуна. Сөп. Сүрдээх сүрдүк сиһили кэпсээбиккэр Моника эйиэхэ махтанабыт. Онно түмүккэ ити биһи көрөсүбүт олус интириэһиргииллэр. Туох диэн кылгас баҕанаҕын итаҕын? Туох баҕанаабын? Отох кэлин көрүн холо били отказ кэлэр булаҕына өссө кэлин игин диэн кутуһадыра маннык лайфхак дуу, сүбэ дуу? Лайфхак диэн мин сүбэлиэм этэ Минтрудка, УСЗ-ҥа ити ВКонтакте игин да подписьтаналарын курдук гына тоҕо диэтэргэ туох баар хаҥа биллэриилэр онно бар буолаллар. Ити сыһыраларга ча кирэн сурутун диэн. Суругун аха онно уже хуруйоххо хөп или биһиги страничкабытыгар эмиэ суруттарын. Сөп хаса да биһиги хая судьяға кэлэн жытаабыккар мактанабыт, ситиһилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. Үмүт үтүө сарсыарданан уонна бу сарсыарда биһини кытары сэттэ чаастан ыла бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонна эһиги ыыппыт бу истиҥ эҕэрдэлэргитигэр эмиэ киирэбит. Ааҕан итиннэри хомаарабын ол курдук таптыыр ийэбитин, эбээбитин Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕун үлэ тыыл ветерана Семенова Дария Гаврильевнаны 95 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны үөрэ-көтө 100 сааскар дылы сүбэ-ама буолан олороргор баҕарабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ бу курдук аҕам хаастаах киһиэхэҕэ биһиги эмиэ чөл доруобуйаны, уһун үйэни баҕарабыт. Оннук, онутун биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ хаартыскаларын ыыталлар. Ыт киһи доҕоро диэн бэргэн этии чахчы бу биһиги көрөөччүбүт ыыппыт хаартыската туоһулуур. Уону тэбэҕэһэ холобур талбан биэриигэ бу бэйдиэ сылдьар ыттар тустарынан аһаҕас кэпсэтии буолбутайын, оттон эһиги эмиэ көрөҥҥүт, бэйэҕит санааҕытын эмиэ аһаҕастык эппит буолуохтааххыт күн көрөөччүлэрбит. Сөп, онтон буллаҕына салгыы биһиги бу Саха национальнай көдьүрэр компания Сандал сааһы көрсө саамай уһук сытар нэһилиэккэ айаннаан тиийэр. Манна биһиги айар бөлөхпүт тиийэн нэһилиэнньэ туһунан көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ, итиэннэ быһа биэрдэргэ холбонууга уонна истиҥ кэпсэтии, эҕэрдэ кэнсиэр эһигини күүтэр күндү көрөөччүлэрбит. Маны тэҥэ медицина үлэһиттэр олохтоохтор доруобуйаларын туругун көрөн-истэн, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Уонна дьэ ханнык нэһилиэккэ тиийэрбитин күндү көрөөччүбүт эһиги быһараат, ол курдук айаны талыы куоластааһыныгар киирдилэр. Сулҕаччы Амма улууһа, Уус Таатта Таатта улууһа, Хайахсыт Чурапчы улууһа, Тиэлиги Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Өспөх Уус Алдан улууһа. ВКонтакте сыһыарына хачайда биһиги бөлөхпүтүн ВКонтакте бол НВК Саха диэн суруй оччоҕуна биһиги тахсан кэлиэхпит. Онно куоластаан үрдэ чүтү хуруллан турар. Онно эһиги эмиэ кирэҥҥит бэйэҕит нэһилиэккитигэр биһигини ыҥырыаххытын сөп. Сөп. Онтон бүгүн эйгэ биэриигэ орто анал үөрэхтэр тустарынан кэпсэтиэхтэрэ. Бу үөрэх кыһаларыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрий, туттарсыы хаһааҥҥыттан саҕаланарый, Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорор технологическай техникум, Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүнүүр орто үөрэх кыһата, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжыттан уһуйааччылар уонна устудьуоннар ыалдьыттыахтара, аһаҕас эпииргэ кэпсэтиэхтэрэ. Онон биэрии олус диэн туһалаах буолуоҕа, күндү көрөөччүлэрбит көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оннук билигин ото ханнык үөрэххэ туох идэтин талабыный диэн мунаахсыйа дьэр элбэх оскуола оҕолоро баар буолуохтаахтар, төрөппүттэр эмиэ олус диэн болҕойон көрөргүтүгэр биһиги ыҥырабыт. Онтон салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө астарданан сонуну көрөҕүт. Аллайыаха, Анаабыр, Өймөкөөн уонна Чурапчы улуустарыгар үүммүт ыйга быраастар анал мобильнай биригээдэлэрэ тахсан үлэлиэҕэ. Ааспыт күн үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиника специалистэрэ Чурапчыга туруннулар. Бэлиэтээн эттэххэ, коронавирус тарҕаныыта аччаан, анал биригээдэлэр мантан ыла оройуоннарынан сылдьан нэһилиэнньэни көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Холобура, Чурапчыга сүрэх бырааһа, невролог уонна гастроэнтеролог үлэлиир. Бүгүн улуус иһинэн Арыылаахха уонна Сылаҥҥа сылдьыахтара. Ол кэннэ Болтоҥоҕо, Хатылыга былааннаахтар. Өскөтүн олохсуйбут ыарыылаахтары буллахтарына, тута дириҥэтэн үөрэтиини ыытыахтара. Оттон муус устар алтыһыттан тоҕуһугар диэри Аллайыахаҕа медицина киинин үлэһиттэрэ турунуохтара. Санатабын, Ил Дархан хас биирдии Саха сирин олохтооҕун доруобуйата чэгиэн буоларыгар медицина салаата чугас буолуохтаах диэн туһаайан эппитэ. Ону сэргэ нация чэгиэн буоларыгар саҥа ирдэбиллэри ыйбыта. Оттон алталарыттан 11-дэригэр диэри саастаах оҕолору ковид утары ревакцинациялыырга Спутник М быһыы бастакы компоненын туһаныахтарын сөп. Бу туһунан эпидемиология уонна микробиология национальнай чинчийэр киинин дириэктэрэ Александр Гинзбург иһитиннэрдэ. Кини ревакцинацияны сылга биирдэ ааһар наада. Ол эрээри барыта эпид балаһыанньаттан тутулуктаах диэн эрдэ этэн турар. Москваҕа быһыыны чинчийэр үлэни кэлэр нэдиэлэттэн саҕалыахтара. Гражданскай актыбыыс күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Москваҕа Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Александр Федотов саха устудьуоннарын кытта көрүстэ. Айтал ыччат хамсааһынын чилиэннэрэ уонна Питердааҕы сайдыы холбоһук волонтерская рота диэн бүтүн Россиятааҕы хамсааһын социальнай бырайыагар уопуттарын билиһиннэрдилэр. Санатахха, Саха сирэ волонтердары кытта үлэтин 2020 сыллаахха саҕалаабыта. Улуу Кыайыы 75 сылыгар республика уонна Ржев оройуонун көҕүлээһининэн Тверскэйгэ саха снайпера, Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Охлопков аатынан ыччат байыаннай-патриотическай лааҕыра арыллыбыта. Оттон көрсүһүү кэмигэр устудьуоннар юридическай уонна социальнай хабааннаах боппуруостарга хоруйдаатылар, салгыы республика историятын тула бэрт интэриэһинэй оонньууну ыыттылар. Международные отношения направления ÜНРК быһыытынан бэйэм Андрей Сандаминовичка бу билигин Украина буола турар событие туһунан вопроспун ыйыттым. Бу бүгүн күн туһунан бэйэм көлүөнэм оҕолоругар активный буолум диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Маннык кэпсэтии түмүгүнэн буоллаҕына элбэх боппуруоһу туруоруохтара сөп ыччат дьон ону истэммит биһиги була бэйэбит үлэбитигэр туттубут кинилэргэ буоллаҕына биһиги бэйэбит эмиэ элбэх сүбэбитин амабытын биэрэбит диэн улахан туһалаах кэпсэтии буолла диэн этиэх баҕарабын. Республикаҕа хороҕор муостаах былырыыҥҥы сыллааҕар икки сыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыан эбилиннэ. Үүтү баалабай ыаһын тоҕус сыалай үс дэһээтэй бырыһыан үрдээтэ. Оттон хортуопуй алта сыалай сэттэ бырыһыан элбэх хостоммута. Онно агростартап сүүмэрдээһин кырата суох оруоллаах. Конкурс 2019 сылтан ыытыллан сүүстэн тахса киһи грант ылан фермер буолбута. Оттон быйыл сүүмэрдээһиҥҥэ докумуоннары бу ый устата ылыахтара. Конкурска 59 мөлүйүөн тыырылынна. Ону бастыҥ бизнес былааннаахтар үллэстиэхтэрэ. Муҥутаан 6 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылыахтара. Онно кэккэ ирдэбиллээх. Холобур, 2 мөлүйүөнтэн элбэҕи суоттанар дьон 2 үлэһиттээх буолуохтаахтар, былааннарын уопсай сууматын 10 бырыһыана бэйэлэригэр баар буолуохтаах. Хас биирдии кыттааччыга грант көрдүүр сууматыттан 10 бырыһыана бэйэтигэр баар буолуохтаах кыччаабыта. Онон хорох биһиги хаһаайыстыбаларбыт 10 эрэ бырыһыаны укпаттар, холобура 15-и, 20 бырыһыаннарын уганнар ситиһиилээхтик үлэлииллэрин бигэ туруктаах үлэлииргэ былааннаахтарын көрдөрөллөр буоллаҕа. Хаамай кыра ирдэбил хас биирдии грант хууматын 2 миллионун аайы биирдии үлэ миэстэтин арыйар. Манан сонуну түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү. Бу курдук республика сүрүн сонуннарын күннэтэ биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит хаартыскаларын үллэстилэр, биһиги эһиэхэ биллэн турар көрдөрөбүт, өрөбүллэргэ бу курдук сибиэһэй салгыҥҥа чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ тэҥҥэ атаарыҥ диэн. Бу булууска Хаҥалас улууһугар биһиги көрөөччүлэрбит бу өрөбүллэргэ сынньаммыттарын биһигинниин үллэстэллэр быһасыарда. Булууспутугар дьаһайын эмиэттэн хөрүүкү, ыраас ууну иһэ барыахпыт буоллаҕа, оттон биллэн турар хас биирдии сылдьыбыт сирбитигэр биһиги барытын харыстабыллаахтык сыһыннаахтаахпыт айылҕабытыгар, ону төбөҕө сыһа эмиэ хаалларбаккытыгар ыҥырабыт. Онна бу эмиэ аҕырда көтөн кэлэрсеп. Өлүөхүмэ улууһун кыыллаах арыыга олорор күндү эдьиийбитин Лариса Серафимовнаны бүгүҥҥү бүлөйдээх 85 сааскын туолар күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Ыарыы ыалласпатын, доруобай эрэ буол, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ үөрүүлэригэр уйдарыҥ үйэҥ өссө уһаатын, туох баар бары кэрэни баҕарабыт, кийиитиҥ Октябрина Дьокуускайтан. Таачыгай. Ата биһиги көрөөччүлэрбит ити ыт киһи доҕоро диэн этиини сиэттэрэн эмиэ хаарыска ыыппыттарын биһиги көрдөрбүппүт. Онтон Таатта улууһун Чөркөөх орто оскуолатын онус кылаас үөрэнээччитэ Эльза Масаева кыра эрдэҕиттэн кыыл-сүөлү олус диэн сөбүлүүр. Кини буллаҕына кус, хаас, куурусса, ыт, сылгы иитэр кыыһы кытта биһиги биирдэлээхпит көрүстэ. Ол туһунан салгыы кэлэр материалга. Эльзаҕа былырыын төрөппүттэрэ кус уонна хаас оҕолорун бэлэхтээбиттэр. Билигин номнуо сымыыттаан эрэллэр. Саҥа дьылга төрөппүттэриттэн бэлэх быһыытынан көрдөөн ылбыт инкубаторыгар бу сымыыттары баттата сылдьар. Олунньуга чоппуускалары таһаарбыт, билигин хаас сымыыттарын уган сытыарар. Бу хаас сымыыты булаана быдан уһундук турар, биир ый турар ровно. Кини булаан влажныха быдан элбэх влажность надо. Ууга сылдьар куспа хаас буолан. Аны бэйэм автоматически эргийэр туохтаах, но пока хаас киэнигэр решетка туох буолан бэйэм илиибин эргитэбин күн аайы. Чаас буола-буола эргитэбин. Биир ый анараа өттүгэр тахсыбыт чоппуускалара номнуо улааппыттар. Аан бастаан кыраларыгар прикорм 21 диэн анал чоппууска аһын биэрэр ордук уонна ууларын кыратык саахардыахха наада диэн иччилэрэ санаатын үллэстэр. Бу баларбын буллаҕына уже хайаабытым, бараларын батарбытым. Ылыахтаахтар дьоннор бастакы ыйдарыгар дылы сыаната үс мөһөөх курдук биэрбитим, үс мөһөөх биэһин курдукка. Үксүн кууруссалары ылаллар эбит, бэтиигэ олох наадыйбаттар эбит. Ол иһин кууруссам уже барыта бүппүтэ. Олбуор иһигэр вольерга турар ыттары Эльза балтыларын кытта көрөр-истэр. Үс аҕатын булчут ыта, оттон Дия диэн лабрадор Эльза бэйэтин мааныта. Кини улааны кусчут ыт, сыл аайы төрүүр диэбит курдук, аны атылыыбын, хаччылаһабын. Онтон бу тускул, кини булчут, киисчит, киискэ барар, тайахха барар. Бу тайахсыт Боотур диэн, ото ол хорсун кыракый тоҕото хаҥарды барыахтаах. Кыыс күн солото суох сылдьар. Оскуолатын бүтэрдэҕинэ туох да саарбахтааһына суох бэтэринээр идэтин баһылыыр соруктаах. Дохсун, Адель, Даси, Туллук диэн ааттаах сылгылар күннэрэ-ыйдара Эльзаттан тахсар. Иччилэрин ыт оҕотун курдук батыһа сылдьаллар. Антон амыстыгыһа аны хылгылыныхпын хабҕарар этим. Ону ол биир күһүн бу дохсуну бараммын хайаабытым. Начи хылгы тулаайах кулунчук туха баар эбит диэммин. Убаһа маны хаалларыахпын баҕарабын диэбитим, паапабыта ыйыппытым. Онтон хаалларыха диэн буолбут онтон. Онно курдук бараларын хаалларбытым. Ата балары быйыл хаалларбытым эмиэ үөр оҥостоорубун. Оттон быйыл бу саас бүтүүтэ атыыр аҕалыктаахпыт буккигэ. Барыларын бэйэм аһатабын, барылары бэйэм киэним буолар. Тын паапалааҕым от бурдук арытылаһан биэрэллэр диэби курдук, аҕалан биэрэллэр. Онтон барытын көрүү туһунан бэйэм хайыыбын, барытын интернеттэн билсэммин хайдах воспитание Индия пайт барытын бэйэм хайыыбын. Бэйэм айыһыырга бэйэм үөрэнэ сылдьабын. Аны барытын эмиэ через интернет көрөбүн. Опытнай туохтартан эмиэ ыйытабын. Үчүгэй сылгыһыт дьоннортон эмиэ ыйытабын. Стай. Оппа. Молодец. Хорошо. Стой. Тулаайах хаалбыт Адель барахсан Эльзаны ийэтин курдук саныыр, кинини көрүү-истии атыттартан арыый уратылаах. Түөрт күн курдук мааматын кытта сылдьыбытта, онтон биирдэ баран көрбүтүгэр ол үөргэ баран көрбүтүгэр оҕото оҕото биэ. Ону уже бүппүт диэммит баран көрдүү барбыппыт. Ону көрдүү сылдьаммыт биир алаастан буламмыппыт. Халааска хатар хатан турбат буолаабыт да. Тоҕор хатан турбат. Ну шабай турурдахына бэйэтэ шабаты хүрэн хүрэр ин курдук это хаамар этэ. Онтон дьиэбитигэр тутаммыт аҕалбыппыт. Аҕалан бараммыт күн аайы баран үүт ылар этим. Ферматтан ыаммын. Ол онно үүт ынах үүтүн хатар этим. Биир ыйга биир саһа почти бу күһүҥҥэ ылаабыттым ынах үүтүнэн. Аха онтон иһимэни кыһын туоран эрэр. Тымныыга сорох дьоннор били тулаайахтары хотоҥҥо иин киллэрээччилэр дии. Мин гаражка киллэрэ сылдьыбытым аһардыҥны кэмнэргэ. Гаражка киллэрэ мин кыстаппытым, ото аҕыйах тымныы кэмнэргэ этэ. Эльзалаах Дохсун бу күннэргэ ыытыллыбыт сааскы ат сүүрдүүтүгэр кыттыыны ыллылар. Маанытык симэммит Дохсун тэрээһини киэргэттэ. Кинини кытта дьон сөбүлээн хаартыскаҕа түстэ. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Биир идэлээхпитигэр махтанабыт. Ити курдук эһиги эмиэ холобур оҥостоҥҥут, ити курдук дьиэ кыылын да буоллун, таптааҥ, убаастааҥ, сыаналаан уонна биллэн турар ытыскыт үрдүгэр дьаһдьан ити курдук иитиэххитин сөп күндү биһиги Көрөөччүлэрбит билигин биһиги алгыы. Кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күннээҕи олохпутугар долгутар ыйытыктарга хоруйдары биһиги Объясняем РФ сайттан истиэхпитин сөп, ааҕыахпытын сөп. Ол курдук, Евдокимов аатынан бу Москватааҕы медико-стоматологическай университет ректора, академик Олег Янушевич Объясняем РФ сайтка стоматолог өҥөтүгэр сыана үрдүө дуо диэн ыйытыкка хоруйдуур. Кини быһаарарынан судаарыстыбаннай клиникэлэргэ стоматологическай көмө бигэргэтиллибит тарыыбынан оҥоһуллар. Бу тарыып Россия доруобуйа харыстабылын министиэристибэтинэн бэрээдэктэнэр. Сорох өҥө булгуччулаах медицинскэй страховка суотугар төлөнөр. Оттон чааһынай клиникэҕэ сыана тэрилтэ салайааччытыттан тутулуктаах. Онно сыана 10-15 бырыһыанынан үрдүөн сөп. Урукку сыанынан тииһи эмтэтэр инниттэн суһаллык бырааска барар наада диэн ыйытыкка академик Янушевич сылга иккитэ стоматологка бэрэбиэркэни ааһар ордук диэн бэлиэтиир. Кини кариес, пародонтоз ыарыылары эрдэттэн булан эмтэтиэххэ сөп, итиэннэ айах искэҥин эмиэ эрдэ сэрэтиэххэ сөп диэн этэр. Стоматология салаатыгар тастан материал, инструмент уонна оборудование кириитэ тохтуон сөп дуо диэн ыйытыкка хоруйдуур сайт. Стоматологияҕа элбэх импортнай материалы туһаналлар. Ону хааччыйар арҕаа дойду тэрилтэлэрэ матырыйаалы тиэрдиигэ хааччахтааһыны киллэрбэттэр. Манна эбии Олег Янушевич кэлии матырыйаалы солбуйуу 90 сыллартан барарын бэлиэтиир. Холобура, Москватааҕы медико-стоматологическай университет уустук хирургическай операцияны оҥорор биир кэлим роботизированный лазеры бэлэмниир. Саҥа оборудованиены бу сыл бүтүүтэ Москубаҕа уонна Казаньҥа таһаараллара былааннанар. Ити курдук объясняем точка сайтын эһиги үгүс элбэҕи билиэххит, киирэн көрүҥ, сэргээҥ, уонна тускутугар туһаныҥ диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон сыыппараҕа холбонуу биир тэҥ буолуохтаах диэн федеральнай бырайыагынан Саха сиригэр сүүстэн 500-гэ диэри дьонноох, сэргэлээх нэһилиэктэри интернет ситимигэр холбуур сыал-сорук турар. Онтон бу кэмҥэ Алдан өрүс үрдүгэр турар Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин дьоно оптоволокно ситимин туруорсаллар. Биир тутаах кыһалҕаны быһаарар туһуттан кинилэр бу субуотунньукка сибээс утаҕа ааһар суолун оҥороллор. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга. Иирэ талаҕы, оту-маһы төрдүттэн эрбэтэн учуутал эр дьон күргүөмнээх үлэҕэ сылдьаллар. Кинилэр халыҥ сиһи кэтит гына солоон оптоволокно ситимэ ааһар суолун сомоҕо күүһүнэн тэлэллэр. Бу билигин тоноҕос диэн дьэбит Бээрийэттэн 18 километр биһи билигин Бээрийэ диэки баран иһэбит. Ол өттө уже ыраастанан хорох өттүгэр тыкара туохтар бааллар. Ону эмиэ кэнники ыраастыахтаахтар. Билигин түүлээхтэн буллаҕына 5 километр кэллибит буолла. Бу иннибитинэ администрациялар, ЖКХ-лар элбэх тэрилтэ кэлэн манна эмиэ субботниктаабыттара. Амааҕын асадагаппыт. Онно хатору беттиэхпит. Онтон эриэккаллы ол аны холу тиийиэхпит тиийбикки. Түүлээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сибээһи тупсарыахха диэн эппиттэрэ быданнаата. Бөһүөлэккэ билигин Билайн сотовай оператор өҥөтүн туһаналлар. Интернет баарынан баар эрээри, онно холбонорго күн-дьыл баранар, бытаана бэрдиттэн ньиэрбэ тирии бүтэр. Били судаарыстыбаннай өҥө порталыгар санамматтар даҕаны, оттон оскуолаҕа тастан үөрэх Zoom былаһааккаҕа такайыы ыра санаа курдук. СМХ-дан задание ыытабыт. Задание эрэ. Маны конспектяры вопрос көппеттярын диэн. Онно маннык контактны үөрэх диэн суох. Оннук ыйдаан олорбу. Холор бу оннан аһал баҕа сүтэрэр. Барыта онлайн элбэх пай конкурстар, күрэхтэр, научнай конференциялар, олимпиадалар буолаллар. Хорохторун түмүгэр элбэх пай оҕолор онно өссө атын оскуолаларга, холобура мелодия оскуолалар центральный вузтарга зачисление тиийэ буолар олимпиадалар буолаллар этэ. Ол онну буолла бу биһи кылаайбыт бөһүлүгүн оҕолоро дьоллоохтор, онтон эти училы лишены этой возможности. Эти хуох биһиэхэ. Дьэ ол иһин түүлээх дьоно бэйэ күүһүнэн түһүнэн кэбиспиттэр. Оптоволокно ситимин тардыы дьиҥэр ханнык да тосхолго киирбэтэх. Ол да буоллар кыһалҕа таах салгыҥҥа ыйаммат ини диэн эрэнэллэр. Ааһа түһэн муус устар ыйга улаханын үмүрүтэр баҕалаахтар. Улуус соглашение түһэрсэр Ростелекому кытта. Те бастакы былырыыҥы вариант тэһэп. Быйыл эмиэ оннук буолар була. Уонна үс сыл иһигэр холобура төлөһөбүт диэн болар була ди. Бу Уопсай сумма аңарын диэн курдук болар булла ди. Ол оннук үлэ барыахтаах. Биһи сөти уопсай стоимостан бу опора хачытын, опора бэлэмнээһинин хачытын, ити просека солооһунун дигинен коҕор эттэрэ хатыр буллахпыт. Бэйэ күүһүн мунньан олохтоохтор 700 остуолба маһын кэрдэн бэлэмнээбиттэр. Дьону 5 километр усталаах солооһуҥҥа 70 метре арыттаан туруоруохтаахтар. Салгыы ситим тардыллан, хас биир ыалга түргэн интернет холбонноҕуна, Алдан өрүс үрдүгэр олорор бөһүөлэккэ дьэ үөрүү буолуо этэ. Екатерина Мосова, Владимир Копырин, Уус Алдан, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит, салгыы биһиги биэриибитигэр ыалдьыттарбытын көрсөбүт, аҕа күрэҕин туһунан биһиги кэпсэбит. Биһиэхэ студияҕа баһасыарды ыалдьытты кэллилэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕэ бу күрэх призера Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын физкультура учуутала Александр Ильич Винокуров. Аха, үтүө Онна кини уола Арсений Винокуров бу Дьокуускайдааҕы 31 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ. Уонна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха гимназияҕа бу АБЖ предметин үөрэтэр биэрэр Егор Егорович Жорготов үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дәрәм биһиги студиябыт хырды түстэ. Бу кыайыы ситиһиилээх, мэтээл бөҕө, кубок бөҕө, бэл диэтэр диплом дьэ. Аҕа күрэҕин туһунан баҕаста кэпсиибит хаҕалынытыгар хырдатын биһи Чурапчыга буолбута диэн билэбит. Егор Бу аҕа күрэҕэ Үрбеккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы аҕа күрэҕэ Чурапчы сылаҥыгар буолан ааста. Тэрээһин үрдээ үчүгэй тэрээһиннээх. Манна бастакы түһүмэх түһүмэҕэ улуустар бэйэлэригэр бэлэмнэнэллэр. Биһиги Дьокуускай куорат холобура бу икки команданы илдьэ барбыппыт. Дьокуускай куоракка аҕыс уокурук уонна алта пригород 15 команда кыттыбытыттан бу бастакы миэстэни ылбыт Винокуровтар уонна иккис миэстэни ылбыт Сивцевтэр дьиэ кэргэттэрин илдьэн кытыардыбыт. Сылаҥҥа тэрээһин үрдээх үчүгэйдик барда күрэхтэһии бары 17 улуустан улуустарыгар, куораттарыгар бастаабыт командалар кэлэн кытыннылар. Күрэхтэһии үрдээх тыҥааһыннаахтык бүтэһигэр дылы ким бастыыры биллибэт курдук очукуонан, баалынан кып-кыра аҕыйах хөкүндэнэн, хөкүндэ дуолятынан миэстэлэр быһаарыл. Олус тыҥааһыннаах буоллаҕа дьоччут. Үрдээх күлээннээх, тыҥааһыннаах, барыта сразу судейство үрдэ үчүгэйдик үлэлээтэ, барыта экраҥҥа көстө турар, прозрачнай. Күрэхтэһээччилэр барытын ону көрдүлэр. Бу түгэнинэн туһанан мин махтаныахпын баҕарабын биһигини бу Дьокуускай куорат командатын илдьэ сылдьыбыт, туттар тэрилтэн саҕалаан форматыгар тиийэ хааччыйбыт, Чурапчыга тиийэ баран сопровождайдаан бу күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кытталар условияны тэрийбит Дьокуускай куорат общественноһын эдэр ыччатын управлениетын начальнига Атласова Ирина Александровнаҕа, сүрүннүүр специалист Местникова Анна Афанасьевнаҕа уонна Дьокуускай куораттааҕы аҕа сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Егор Гаврильевич Поповка, кини солбуйааччытыгар Оконешников Яков Тимофеевичка уонна биһиги Дьокуускай куораттааҕы аҕабыт күрэҕин быйыл олохтоох бюджетка киллэрбит биһиги аҕа баһылыкпытыгар, мээрбитигэр Евгений Николаевич Григорьевка. Ону таһынан биһигини бу команданы күрэхтэһиигэ бэлэмнииргэ маһынан отунан хааччыйбыт сүрүн сүбэһиппитигэр Васильев Павел Павловичка Кымыс Байбалга. Бу ситиһибитин биһиги аныгыбыт Дьокуускай куорат Россия составыгар киирбитэ 390 сылыгар уонна төрөөбүт республикабыт бу 100 сыллаах автономияны ылбыт 100 сылыгар бу кыайыыбытын Ол сүргэй. Типа Егор Егорович Жирготовтан ито Хумаровын Егор Егорович баһаалыста күрэхтэһи туһунан билиһиннэр эн бу күрэхтэһигэ кыттаары анаан минээн аха кэлбитин ди. Бастаан бэйэм билиһиннэриэм этэ. Мин Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээхпин. Иккис нөрүккэ диэн диримне төрөөбүтүм. Кэргэним баллаанан Өлүөмэ Өлүөхүмэттэн төрүттээх, Токо диэн диримнеттен. А так биһи үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт Нюрингри куоракка олоро барбыппыт. Онно Нюрингри куоракка олорон бараммыт бастакы уолбут Арсений 2004 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон иккис уолум баллаана Алексей 2015 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон мен 2006 сыллаахха физкультура учууталынан үлэлии киирбитим оскуола. Онно 2007 сыллаахха миигин Көрөннөр аҕа күрэҕигэр судейство ыҥырбыттара. 2007 лаахха. Ону мен көрөн бараммын ынырыта астыммытым. Хай маннык аҕа күрэҕэ баар эбит дуу диэн. Ону эппиттэрэ бу отборочный диэбиттэрэ. Бастаабы киһи республика бара диэбиттэрэ. Ону көрөн бараммын наһаа үөрбүтүм. Онно хайаабытым, аа бу миэхэ биһиэхэ бу семьябыты хөп түбэһэр эбит диэн. Ону бу кыра улахан уолбун Арсений уже хайаан барбытым. Бэлэмнээн барбытым. Уже кыра сааһыттан спорка хайаан. Бастаан танцевальныйга сылдьыбыта. Үкүү. Онтон уже кис үһүс класстан уже тустуунан дьарыктанан барбыта. Онно эмиэ ситиһилээх кыттыбыта. Республика Дальний Востокка эмиэ призердүү иһдибита. Онтон тохсус кылааһы бүтэрэн баран многоборьенан дьарыктабыта. Северный многоборьенан. Онтон Нюрингри аттан иккитэ кытта диэппит республика. Бастаан Чурапчыга. Боҕа күрэҕэр. Аха, аҕа күрэҕэр. Онтон иккис кыттыбыт Мэҥэ Хаҥаласка. Но онно бастаан кыттарбытыгар мен уже хайаабытым, уолбар настройдаабытым, хим бир хотторуохпут диэбитэ. Но биһи хим бир хайыы барабыт диэбитэ. Көрө, билэ көрө, хайдах онно тэрийэллэрин. Биһи Нюрингригэ олларынан бэлэмнэнэргэ ыарахан онно. Условия. Условията биһи таас дьиэ олоробут. Чааны дьиэ, ону мас буларга, ону ойбон алларарга оннук условия суох. Ыллыбыт төһүгэбитин, ыллыбыт эрбиибитин, ыллыбыт тохомунан оннук күрэхтэһэ барабыт эбит. Онтон Чурапчыга биһи оло чөдү кисииппит. Бу үчү күүстээх аҕалары тола тэҥҥэ кисииппиттэн хайааппыт, үөрбүппүт. Алтыс место болбут онно. Ити бэлэмэ хоох. Бэлэмэ хоох. 14 команда ете, 15 команда ете. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка буоллаҕынан иһин инструменнарбытын анньыыларбытын иһин булан хайаан эмиэ эмиэ отоннук бэлэмнэнэ сатааппыт гынан баран мас үчүгүйдүк көстүбэт этэ. Ойбоммут алларабыт ыарахан этэ. Ону иһин биир этэ барбыппыт Мэҥэ Хаҥаласка. Онно бараммыт хэттис буолбуппут. Сүүрбэкки хамаандаттан. Эмиэ маннык ортотуо сылдьар. Онтон манна санаарҕаабытым улаханнык оо манна табыллыа суоҕа эбит диэн. Хайда эрэ ол бэлэммит табыллыбат. Ону хайаан бараммын токуйдан дьоммутун э семьябытын сүбэлэһэн бараммыт хайа дэ дегустация көһөн барыахха наада диэн. Бу уолум уже бүтэһик ыла. Уһэтте хаастаах уже бүтэһик. Онно шанс суох диэн. Ону Дьокуускай куоракка көһөн баран бараммыт дьэ хайда эрэ барыта табылынна диye курдук. Бу Егор Егорович көстөбүн. Хайда эрэ ол барытын улам маннык хайаан иһэр. Егор Егорович көстөн да улаханнык астынным ахай. Биһиэхэ бу бэлэмнэнэрбитигэр улахан улах күүс көмө буолла. Бу үс хатыҥҥа диэн бу ыһыахтыы иһирбитигэр олох онус буор астыбыт тибе. Бэлэмнэннибит. Кымыс байбалга. Тыаттан мас киллэрэн, мас суоран, мас эрбээн диэбит курдук. Дьэ, полноценный чуди бэлэмнэннибит. Ол иһин бу маннык бу ситиһии кэлдэ диэхпин баарабын. Дьэ чахчы даҕаны холобур ити тыа иһигэр олорор дьон били күннээҕи туттар били туохтара түһүмэхтэрэ былаана бу куоракка олорорго биллэн турар эрчиллэргэ даҕаны ыарахан буллаҕа дьон онтон тыа иһигэр олорор дьон күннээҕи били үлэлэрэ булла түбүктэрэ. Онно бу тугу мэдээлэ мин биһи семьябыт 15 сыл кэтэстибит. Мин бу уолбар эрэнэр этим олох. Биһи махадьар маннык бэҕэр эрэниэхин надо. Онно уолгар эмиэ эрэниэхин надо. Ити бар сыал турурдакка туох барта хатынар диэн күндү көрөөччүлэрбит. Арсенийттэн ыйытыахпытын баары өсүп Арсений дьэ ханнык көрүҥ эйиэхэҕэ саамай уустук этэй күрэххэ? Ну, можно сказать, самое тяжелое это было, конечно, заготовка дров. Там, конечно, получается, максимально надо все быстро делать, правильно и максимально выкладываться. Также можно подметить распил бревна, где-то там около 10 минут тоже с максимальным темпом и максимально стабильно должен работать. А ну, то, что мне понравилось, это, конечно, у нас все хорошо шло, это лазание на бревно. Да, максимально быстро мы забрались. Ну, что можно сказать? Можно 4 года тренировался в вольной борьбе, по канатам лазить. Есть тогда какие-то... Олох кылгасы биреме бүтәннәр, бириби бүтте хәп. Олох кып кылгасты. Ити главное баҕа надо. Биһи бу Дьокуускай куораттар биһи хаятыбыт, дакаастаатыбыт. Даже бу таас дьиэҕэ олорон эрэ маннык Атын улуустары тэтэҥҥэ киисиэххэ хэпэбит. Даже бастыахха да хэпэбит. Ну, главное баҕа наада. Онотон сыал-сорук туруорна ити курдук оттон стихиигитинэн биһиги истиҥник эҕэрдэлиибит. Туохтан да толлубакка нибит хоту кимэн кирэн иэхтээхпит күнү Оны көрөөччүлэрбит. бу үгүс көрөөччүлэргэ куорал охтоохтор холобур болар булахат бу ситиигитинэн кыйыгытынан онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Күнү көрөөччүлэр биһиги биэдэбит түмүктэнэр, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт, үөрэ-көтө сылдьыҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Тэҥҥэ буолун.